Hallelujah, hallelujah. Viale tu le neva ingo le fiafi. Ya mo molavon mato to follow from fatalo fatu le fiafi. Ya ili pa ia maulunga se tato watunu fa pe ona fa longo mai mo mai le fiafi. Ya wa fo ile fa wa wino le tato por kalami ole ave fu o le Faatuatua. Ya tato nulan le fiafi. Ya ole atato amata se talo la to le uso ya tupai. Ya amata lia tato se talo. Ya ona fa wala ile fatalo fa le neva ingo le fiafi longa fa lo Mātou e awhi atu le ni tūla le fiafi le ielo mātou o te. Mātou te wala au ia lau o fio le anganga o le loto ma o lalo tama. A fio mai oe tātou te mafuta whaatasi le neipo. Le amatalia ina le mātou polka lami o le ave fu o le Faatuatua le nei a fiafi le ielo mātou o tua. Mātou te talo whamanuia fo i lau o fio i eo le a whalongolongo la mātou polka lami o le nei a fiafi. E whalongolongo le tangata poto e whalongolongo ma teu se mea. Le rielo mātou o tua mātou te talo. Ia iei fo ilo wha unga ia te mātou o lau wha nau le nei a fiafi a wase upu mai lau o fio mātou te talo. La unga oe e wha longo i mātou o lau wha nau. Mātou talo fo le nei a fiafi ta mā a mata i lau o fio wha igo e lau o fio. O Yesu ke riso o mātou o le mo wala au o tua i nei. Amen. Amen. Ya, vi ele tua le nei vaingo le fiafi. O te avea ia ua whai mosui o sio mātou
peano nei ia e ofolofa mfatalofa atu lenei afiafi i le paia maulunga sio tatou atunu pele o Samoa fapeona matamata mamai mo mai lenei afiafi ia vi ia le alofa ma le agalelei o le atua uma fai ona toe maua le avanoa e faauauina ai le polokalami o le avefu'a o le faatuatua ia i lenei afiafi fatalofa atu le suafa manamalo Iesu Keriso o le suafa lava le tasi ma fai ona tatou toe mafuta fai fo'i ona tatou toe feiloa'i ia i lona alofa ma lona agalelei ana le seanoa lona alofa ai longa ma fai ona tatou toe mafuta i lenei afiafi o le alofa leo le atua le tatou te talanoa i le afiafi ma le aso tatou te leo talanoa i le alofa le tatou te alolofa i isi tagata wae alualu le alofa lea uma au le alofa o le atua po le a le leanga pe o le tangata po le a fo'i le mafuta o le tangata i lona matai ai alofa mai a le atua ia i tatou patalofa atu i au na tofia le atua i sunga i whawhengainga mo la tu fatua patalofa atu le nevaenga le fiafi patalofa foi tamama tina matua e le ne fiafi ia malo le tapua i malo foi le fai o le faiva o le tapua ia o whengai ia whanau foi ma matou foi o tau whanau ia le tala ino le upu le atua vi ia le alofa malanga leo le atua le nevaenga o le afiafi le whangaloina foi fatalo fai le tatou whaatonu sunga le whaatonu ma le whaatua le vai atu mafuta mai foi le whaatua le nevaenga le afiafi patalo whaatu le suafa manamalo Iesu Keriso ia i lau sunga le whaatonu ma le whaatua vi ia le atua whaftai ia wanoa o maua ia e mawhai ai ona whaauawina pea le au nanga nei ale ave fu o le whaatutua ia e tau longo ma tutu atu foi se tau au ia wale tala ino le upu le atua fatalofa foi la i le tino Keriso i le nevaenga o le afia fatalofa atu le sunga le whawhengainga ia na nai ngata ilea ia o le auso sa whapea ona ngā lulue mai fo i le nei afiafi le soa tau ia Keriso ia le uso au auna ia portaitai o le soa tau Keriso mai Wellington le uso ia ulale ia le ngata ilea ia o nisi o le au le uso lo whapeona ngā lue whatasi ma le uso ia ulale i la loi Wellington watalo whata ilare nei vaenga o le fiafi le whangaloina whatalo wha seo mātou tamama seo mātou tina i le mātou ekalesia ia a le ngata ilea ia o le sunga le sui whaifi au ma le whatua sunga ia o ma le whatua awa o tina ma lo nā lii ia tamama tina matutua sio mātou ekalesia whatalo whatu le suafa manamalo Iesu Keriso le ngata fo ilea ia le loa sio mātou ekalesia se ia o lava tupulanga talavu ma sesi o lo whapeona pito ila ititi to tonu le maftanga le ekalesia whatalo whatu ele ne vaenga le fiafi ia lo sunga nei afiafi ia ua whai a singa maruru te leo nei New Zealand me lewa iai nei ia ua kele fo inga o ka whaalongo ua kele fo inga whaka o koria ngisi o kako a inga i mai o le tino ai whaftaile loto i le atua o le alawa malo losi le afu o le whatuatua e mai whatau nuu a le pokalame le lea fiafi vi ia le atua whatalo whatu le tofine le uso foi ia Faith James o whapeon mafuta mai au se talia pe sao ia ka ika ia le uso le sunga le whawhengainga ia Rokeni ia whatalo whatu ai le nevaenga o le afiafi ia tuatu ilo sunga pe se lua whatalo whale ne afiafi on tato wolo la ia tato tusi le ne afiafi lo ngang whalalo o le lenga nga whamaro ma lenga nga whaftai fo i lau sunga le taifu mo le awa noa mātango fie o le au maua fo ni afiafi ia nga nga ia whaftai le tua o toi maua le awa noa o whai maritala a isi fo i au sinsina fo i tātunu o le awa noa o le mea isiri leo na tāu Hallelujah. Misi le awa noa, ia, mai mau le taimi, ai maanga ia whao ngāre lei o le awa noa, ia manua o lo tātou maua le ola ma le maalosi mai le atua. Ia, o te whafonga whapie fo i le whaatarofa le nea fiafi, ia, i lo sunga,
ne ua mai tau atu ia ua uma foi uma whakulima ia au sunga foi tai fu i le tātou e kāresi e fese foi ia o le mamalu o se tātou atu nu o whai ona mai mua mai ne fiafi ia a le whatarofa ne fiafi ia whamanu ia tele le tua i lau whanongonongo o whea lava i tua i wha o le nei lau langi o lo e mau ai nei whasalau ia o wharofa atu ia te o e soafa manu malo Iesu Keriso ia o soafa lava lea whai e ona tātou toi mafuta ia i le nei afi mātango o fie ia paule o se whatarofa ne fiafi ma le anganga i tumu i wharoana na sunga ia ta tonua ua mai a foi ona tali fai tau foi ia le sunga foi le awao tu sai foi ma le atu di ma foi la sunga tai foi tu sai ma le nei fia me se foi le amataria ina le por kalami o le ave fu foi le Faatuatua le nei fia ia la ngona le fatai le ali fatai foi le ali i lana fa malo longa foi tu tonu si tatu ainga e 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚘 ia le ngata foi i le tamama le tina po matua foi o le fale ia ale lo tatu ainga e 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚘 ia fa talo foi le ne fiafi i se tasi foi o lo maua mai le nei live ia me se foi o le tatu por kalame ia fa manuia le atua i lau fa fofonga foi le ne fiafi ia me se foi o se upu le afa so foi le ahuso ia whamanuia foi le atua ia te aurua le ausa masi foi olo ni tangata i tu sai matatou aleluia por kalame ia na pauna se toi whapi atu manuia te le tatou whaasoa aleluia via le tua maro lava le sai maro fo i le whamalosi a o lo fo le auso le nei vainga o le fiafi le ngata ke lo o makua i pesi a le whaamai me le nei kau mawhai ale whiri ia awange ia awange i o onga ngā whaile po kalami ale tō o umauna wha o umaunga plan o umafo i onga umafo i onga ka mau ia fiafi o sa taitas ale rai kau mawhai ale whiri e sau e sau e wha oso ina whainga le tātou i o awane o tātou omu e whatau nu po kalami a whaftaile loto i le tō o lo fa ma rosi mai pia ma musu ina pia tatu awa tatu te fa vai amen a tatu va ai nei mata nei lungo upenga ta faila o le to tele yo tangata o tamu fai e fa se sere upu le tu o le to telefo yo la to tamu fai e fa se sema fa o tupu langa tara vo le taimine fa mai o ini se fa mai o Yesu ele se faula o isi fa mai o Yesu ele se ri o isi fa mai o Yesu nga se tu lo ale suafa pa ia o tatou ri o Yesu no fa fin o le mela le tam fai tatou le tam fai to ile klopo kingdom TV e mo moli le fe au ile afi ma le aso ina ia mafai ona tata isao le fa nau ai mese lava le tupulanga talavo ile ala te tauona tatou sa vali fatasi ai pe ona fusau no fo ile tatou tamari nei vainga ile sauninga le nei aso ia alain le tatou sa vali ma le upu le atua a ka ko sa vali fa kasingei ma le upu le atua e le mafaionga ko ese mai ai o le au nanga foi langa o le ave fu o le Faatuatua ma ko kele o ese mai lava ma mea ua umonga ko mai ele atua mo i matou te tala noa i le afiafi ma le afiafi onga o le happen i le lalolangi le tatou te iai mana tua fo i le tatou i le lalolangi tatou te le o i le langi o le ngaluenga la tatou e fai o le tam fai e tatai o tatou whanau a kensi le afa ia alain le male upo le atua ka ko ke le ku ma ke aku le upo le atua o le ala foi na o le afa o le malosi pe o le loto o le malosi foi e sau e fai le por kalami o na ia e le o se por kalami ale 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚘 e le se por kalami o i matou nei me se foi niso la uso fa pe o le matou ngalu e fatas ia i le tau whainga o le ave fu o le Faatuatua e le se po kalami a matou
O le poro kalame ia. O le poro kalame na mai e le atua. Whaingoa inga e le atua. Ina ia tau longo longo. Ma tau ma kui pea le Faatuatua. Ka kou ia. Ang whamai ngā sau Yesu, e le i sau Yesu i tangata ua i kokongo le wha o le tanga. Ai na sau Yesu o tangata o lo wha pea lava o nei fia, o nei fafo. O le ala fo inga o le amata o le matou pol kalame i le pese le sa avatu, le sa ka kua nge le amakanga. Whamai wha longo ia. Ka kou ia maka ma mai moa mai, ka kou fo ia wha longo mai le neafiafi. Whai fo ia o ngai ke sau le neafiafi, o ngai fo ia ke sau e ise mea ngai ki ngai lo loto. E ise mea ngai ke leo fie. Wha longo ia. Wha longo ia ma whai. Ma kou kere o mai lai wha ali aku so ma kou poko ma so ma kou loa le kuspa ia. Ma kou ke o mai ma kou fisosoangi. Ma kou wakuro ma kou kau au. Inga ia sefe mai oe. Sefe ma kou. Inga ia mauwasa ka kou ngofuanga i fia. I le ola e wha wavak. Amen. O le pauwale le mea le eimga ia le ainga o le ave fu o le Faatuatua. La vea ilo wola, la vea ilo wanganga, ia ka kou wofa akasi. Ia maua so ka kou ngofuanga i le ola e wha. E le wha pia ke ka whao a e la kurunga mawalo ngofuanga i le ola e wha. Ke roe, le ai. A ka kou le o, ka kou le sa vavali wha akasi, ma le mea le whai mai e ile upu o le atua ia i ka kou. Mai mau o le taimi. O le ala fo inga, le tupu la ngai. Hala mai. Tātou fo i e whalongo mai. Ma mai mo mai. Ia, hala mai. Hala mai wha tangata o le atua. Ma kou kere o maku whangu mai o e se tulok i lo muenga. Le ai, o le ala wha le anganga le whai a koe maku. Hala mai ia. Tātou wo, tātou te ngā lulu e whatas. E tā la i le whina ngā lo le tu. Ka kou maka i lunga social media. Wa kele e o lo whapea o ngā whai i le awhiong pa ia le tu. Kele e o lo whapea o ngā whai i le tātou wali i whaola. A o le whesili. O le whesili ia, whesili masangi. O le whesili masangi ia, masangi e ka kou ke miu ka kou a o ngā saa. O le whesili ia le ta se whai mai, whai a o ngā saa me se whai au na le tu. O ai na whai a oi. O le whesili ngā. Hallelujah. Ka kou ie kuma ke e le upo le tua ma ke e no tātou ali i whaola. O le whesili la lea mo oe le nefiafi. O ai na whai a oi. Ai a oe lau kadi, ai a ufo i lau tani. Le nefiafi. Ia, le utau tangtanga i mai. Ia leo fo matou mai ma le tene titi leo ruta. Ia le tua. Amen. O le matou tusina, o le ruta mua, whai upu mua, se whangata mai le iwa. Whai sa wipu kofi. Wha mawhana ia pia whapea ngai kei ngei New Zealand. Ia o nga e whanongo mai la ia lea. Ia i le tala ngā to le tātou tusi, i le nefiafi. Like, ma share le tātou pulkalame. Ina ia mawhai o na o atu i si atunu. Ia matala ia tu ai le fina ngalo le atua. Ma lole on sai ma lo fo i le wha malos. Ia, i le nefiafi lau sunga le ri awao. Ia, pasi atu lau sunga. Ia e amata mea mai tātou tusi ni ngai ngau le afisha. Lo ngangu whaloalo. Ia le tu le nefiafi ia ta tonu ia. O le ua o mauna whaturima fo ia le tarenga fo ia taefu. Ia le neia fiafi. Ia la i le tātou whamarosi mo. Ai mantua, o le tātou porkalami, o le ave fua o le Faatuatua. O le māngai ai o se tangata e anu maave le fua o le mālo o le atu. Aleluia. Amen. O le tātou tusi ngā welu. O le lukai momo, whangakari, o le laka kala, haku maka upu o le tātou tusi. A le au tū ai o le porkalami o le nefiafi. O le ave fua o le Faatuatua rongo. O oe maa o le ave fua o le atu. E rei se si me mawhai o na tātou whai ai le teimi ni ralolangi au ngā au penga te whai langi. E mawhai o na tātou tuwha ma tātou whaasoa ai fo i le upo le atua i le ngata i le angare lei o le atua. A o le whaasoa hino o rana upo. O le nei lafiafi, ia o le awa e o sila mai lunga o le tātou
TV ia o rawa ko ia siro mo ko ruta ne FF ia usi dei tanton o le matou sawa de vali loe ia male matou tusi de ne FF amen Haleluya. ma ia tatou fata sim fe mbombo ia ona tala ile lo tatou ta upu maranga tu mu fa alo amen ia Ona sona famsino ai famsino. Saya yongeri. Ona wa ile tangata mai betere mo yuto no te au mau ile nu mo api o ia malana va mauna tani ke to Haleluya. amen ai fai tau nei ele tusi le o Haleluya. amen Ele o tustusia mai e ruta le na mafutanga i tonu o le nu o moa. Haleluya. Ele au mai e ruta e langa mafutanga i tonu o le ngaro i moa. Ai se alanga o le taimi ia na o ato ele a ingo na omi i tonu o moa. Ake lo matou toia mai e nefe fiore tusini. Ele o tusia mai e ruta mea sa fai to tonu o le nuu leo moa. A fai mai e tala a isi su enga i tonu o le tuspai. Fai mai o le ngaruenga ale teine ne o ruta po o le tina ne o ruta. Sa fai to tonu o le fale o le tupu. O ia na tea, fai le ina ia whanau i to tonu o le fale o le tupu. Haleluya. Mantua e o le nuu leo o moapi. E leo se nuu e whapena o na tani tonu i lea tua. A le ngaluenga la o le whawhine e na whai to tonu le tupu. O ia na tea, whawhai le ina ia whanau tene a to tonu o le whale o le tupu. Wai whai mai o aso io. A le lava se me whapena o na whai e ise mafutanga, po se tau mafutanga ase ai. Ona avele o le whanau tene e whapena o na whaatau atu e le tupu. O le ala e whai e le tinane o ruta le ngaruenga le to tonui. Mai sasila fia le e le atua, le alofa o le tinane i le whawhade le ina o whanau tene e to tonu o le tupu. Tonu le ainga o le tupu. A rea o mai whai upu momo. Whai mai isa iaile se tangata. Haleluya. Whai mai sa iei se tangata whai ngā mua o ka ngaka Iusalema. I le ku a inga o yuka. Ai whai mai ua. Le keimi le nga whamasingo o ka maro o whamasingo. Whai mai sa iei le onge. Aro keimi fo i le whamasingo leo. E le iei se tupu o le nuu o Iusalema. Nga iei le onge. Whai mai sa le iei se tupu. A ke lo le maa ngai o le kala leo. O le mea mua ngai sa wainga. O le nganga o le atua ngai wate oi. O lo choice. E whai ai lava lo filfilinga. Haleluya. Whai mai la iu, o le malanga le. Alfa fine malana va a meso na whanau tolu. Ke lo le maa ngai a io stama. La ngau ka ngakara ka ua mre whai upu mura le utala leo, o le tama. Ngava ai a kurol ka maa i ngā ua saule onge i kokongo Iusalemo. A mata ona tilo atu e se ona tōlua. A mata ona tilo atu i langa whaangau. Ua le lava le whaasoa. Ua le aise me whapena ona tausi ai o lātou soifua. Haleluya. A maka longa whakawa le vale le mau whau o le tama. amen Haleluya. Ale maa ngai a whoila la luaku ar ka maa i le tina. A lae kukusa le i o la loto mo le martina. Haleluya. E le whapenga laku ar ka maa lo i lo ngolo ia ngā omi whapenga ngau. E hai. Ako ke ngofo ai. Ke ngofo pa le ale onge rea. Ko ngofo ai. E hai. Ngā luaku ar ka maa lo. Wha mai ka la kuspa ia ua kur koing. Ma kilo yo la ingo mo e vai kunga ne ai sidi aku le manguia la lai mau
Pa me iwa alu le whainga malanga. Ai mangkua e ole ngu leo. Ole ngu e le tari tonu i le tua. Ole ngu e whape ngaunga ifo i tupua. Amen. Wha me e makua i le kai kaifi whaarongo kamaya. Aore nu foi no mo api. Nga tupunga mai le whanau al kamaro le oloka. Hallelujah. Amen. Whanau tene to olua oloto. Ole kenge makuala. E o ngarang kamare ya mo. Le iai le kupu anga le sa mo api to tonu ore nu. Amen. Ai whanau ifo le tamatene lai titi ar kamaroro. Amen. Whamai ona whai ngoa ele o ia o lana tama o no ia pe me ya pe nami. Pe nami le ngoa le tamatiti le. Le ia le tupu anga o le nuu o amon. O le kenese se furu mare. Ale. Kolu fiku, kolu varunga e sa ua ile. Fai unga. Pai va aila ya ile fai va venga o le tuai. Ele tapua ia nu le mo api i le tua. Ala o la ya ile manuia. Ake loe nga fai ile ku le mele. Iko komo le ngu le ia Jerusalem. Inga ia ma fai ai o nga onu le fa finga le maronga ainga. E ia ile nganga le manga o au mai o. Hallelujah. Amen. Hallelujah. E ia ile nganga le manga o le tua e alu le fa finga le. E alu au mai se fa fai lele. Praise the Lord. Ale ma ngai ia le wala au o le atu. E au waku ia te oi. A e loa le lei fai le wala au o le atu. Hallelujah. Fai benga waku rea inga whamei wakau a maka. Whamei ngā ola i ko kongu le whangau o le whawhinga leo. Mei ngā ola i ko kongu o Moapi. Ai ke roa e mea whawhetai ele lotu. Ele i sui a ile tua e tapua i ele a inga rea. Hallelujah. E ka pua ia Moapi o i lako kupua, lako whatangata ma. Alai aluaku alo makua o ngā omi malanga whangau. Ka pua i le latu o tua. Iereri. Ke lo e ole ma ngai o se ka ko ngaruenga e whaiva benga. Ngai le ska nga ka whai mai e o maua roanga manguia. A maka roanga o nga ngalo le atu. Hallelujah. Nga wha manguia inga ri ko kongu o Moapi. A ke roe nga manguia ra inga ri kongu o Moapi. Ai ngalo e ki ngale le akua le ka pu ai. Aleluia. Ai o te whawhetai le tu. E se le maa ngai o se tina ai loto i le Faatuatua. E usitai i lana tani. Aleluia. Langa e so se mea tu tonu o le whainganga kuai. E ui a le atua i le ulu o le ainga. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai la ia lea tala tuspa ia. Wa a mata o na manuia la ai. Alu o ia la ko ngofo i ko kongu o le nei nu o Moapi. Ale ngu o ele o se ngu e kari kongu. E kele nga osi tauranga la wari ia. Ile la ko kupua. Ai whao ngā e la wari ia nai whanau tene. La iti he o atu a hinga mwhaatau atu ia te lato. Hallelujah. E pe ia so enga o kama i o kingo a ngai whangau tene la iti. Pe ia o la so e maa moi o kanga ka whainga leo maa moi. Ai la koe whaakauro maa moi. E ke kango so e pe hengi ila mangi po nga. Whape ngā uma le so e ina e la wari i o ngai whangau tene. Pe iengi mai, pe iengi ngi me whape ngā unga
o ngā whātia i le soifua. O le ngā ruenga la ngā ruta ngā whai to tonu o le whalo le tupu. O ia na te o ina ia ta talo a teine ia. Le whawhai lele ruta. E ta talo e whatai kai e reka kalo i kupua. Mo me o kupua whainga o kupua kama ua ka. A kaku whakusai. Kai pei o fōringa o meu se kāmela. Kemus. Hallelujah. Ne vai e kupua o le e whai e le tangata i le taritu. O le me whai e lau kala i le kala rea. O le ke leo wā venga lea kua. Ngā whai e kamaro loka. Maranga whāngau kingi. Longo winga, ngā whangau mai ia whānau o le whangau tene ia loka. Ele ia o wina e neiti nā, le anga le leio le atua sa whapena, ona whaola ina mai lātou, a auto tonu o so koma matomoro. Mea ngai whai e lau kala. Le lewa ia ngā le leio le akua. Paua leo ka ngaka ngā makua i uu ai a ngelu ia lima o ranga ainga. Ai so sona. Ai paua fo leo ka ngaka ngā whiaku le akua i o le ngu leo. Ai meka maro. E le ngā whakia o ka mo e lunga le maunga. E fi alu le ngu le alaka mai e mwhaiunga. Whaiunga ka mo e. Le almea ngā whai e le akua e. Kero, ngā ka lia e le akua le mga onga ka maro leo. Ai inga ua whangau kengi ka maro leo. Ai le mwhaiunga. Aho au inga i le ka ngaka ngari lei i ko kongo se o lako ai. Hallelujah. E mo ia nga whaale tonu rutina. Wala nga whaale tonu rutina. La nga e ka mo e le tina yo. Ala e kepa i kua. Awa umare lenga polo ha ia angelu le ainga leo. Ai se ka ngaka e kepa i kua. O ka ngaka ngā le au o i ele maare. Ne wa ai e wa venga le atua na whai. Au le ua. Wa maua le, wa matutua le whangau tene ale a ia tina. Ora kou ia o kupu anga i o ngu i. Ai wa akiri ai o ngā. Ngā le tari tonu ia ngu i le atu. Ai o ke whawhekai le akua. Le alu waku o ki ngā ombi malanga whangau moruntoru. Ua, e le ma whai o ngā ku ua le tina le atua le tapua i. Hallelujah. A pe ngā fo i tātou le a whiawhini. Aua e te tu uolo lo e rua i a lofa o le atua i a te oi. Aua ne i ngalo i a te oi le urua i a lofa o le atua i a te oi. Ia e tātou sawa wali ma le puna ua. Tātou finau i le Faatuatua. Ma tātou fia e whapenau na tau le anga le lei ma le alofa o le atua. Hallelujah. Ia. Wakule ava ngoa e langa e o se matou ngarue. E fila fora. Pe ia mo mor kalonga fulele o le kiki. E ai le koinga kama funga le la kule ke aya na fila fora ite. Ia fa pe nga fo la fa inga ngarue le atua le fefile ne. Ya tu le vano. Ya atan tonu o le la to tatala la a tili ai na yuso nei. Ya ile matou ta upul nefia. O le vi inga ia e fo ile to. Hallelujah. Amen. Ya. Ngai tu ar tatou vai. Ia le tu ma lo faso lo sumarelia o. Ia lo sumo tu pai. Ya. Of tai mo le manoa i lo sunga le wao. Of tai foi mo le tatala ina o tatou tusi vole nea fiafi. Hallelujah. Ya la le tene titi de o ruta a. Mana ia foi ia le faso foi ia le sunga le wao e tusai foi ma le tina ia ruta a. Amen. Io le aunga le fa moi o le tatou tala noa le nea fiafi. O le tene le o ruta a. Amen. Fa mai ia le utala tusi le a ruta le ka ko fa so le fiafi ngi mai wa sa ruta
whaatasi mana omi le nuu o yuta. O mai wa sauruta whaatasi mana omi le nuu o yuta. Hallelujah. Kusa ole kaimi ngō kango whai kau a koa ia le makau. Kusa ole kaimi re e tala noa ia ruta le na te tūsi ai fo ila na tūsi lea. Whamai ole kaimi ngā wo ole onge ia i petele ema. Whamai ole onge i petele ema na mafua ina move ia le toia ina leo eri meleka ma le tinao Naomi ma lana whanau e to alua. Kusa ole mafua anga kongwa lea ngā lai o ngā o ia Naomi ma eri meleka i le nuu leo moa. O ngā wo ole onge i pekele ema Lea langa wako i loa ia Naomi ma lana whanau tama e to alua. Whamai wa whai a vai tene ia e to orua i moa. Le la vea mai i maruta O le maa ngai ala o le tusi le mo mua ruta. Kusa e pei e kalakala ngoa veanga le i le wha maoni Hallelujah. E kalakala ngoa i le wha maoni o ruta Loyalty. Kusa o le wha maoni o ruta i le la mafutanga ma Naomi ai mai se lona to olu o iai mo po le tautonga fo ia ruta devotion o le tautonga a ruta Amen. Vai makau fa palang ya kulanga ia ngai ngiska ka o maka mai e ka le ling la pa sa mo Alua. O le ma ngai ala le kala le ya ruta ma o i le tusi le ruta mo Pamai ngā ua mali liu ia tai to olua o teine ia Ma liu ma le to olua o Naomi. Ai whamai ua whaalongo Naomi ua toe manuia ia lona nu Whamai ua toe whamanuia ina e le atua ia Jerusalem Ma petele ema kusa o Jerusalem Whamai ua koe whamanuia e le atua ia lona nu Wa ia fo i fo i mea fa fanga ai la to o le kaimiranga wa toe ana o Naomi ma nga in-laws kusa ka wa nga kuso in-laws ana Naomi le langa fa ya ko lo Naomi i lana fa na tine le to ruo na fa na e toe fo i ala u no fo i moa ya man tu fo tato pe ona sa no le sunga le awa O le nuu le moa. It's like an enemy ya Israel Usa e pe o fili fo yo Israel ia nei fo inu o moa ia. Langa ke roa kasinga yo nuu le nga fa lave kai mi o le malanga Israel o ako i le nuu kanana mai ai ku pizza Kuso o ia i moa. Kusa nga fa ngau mai ala ko io fa ngau o le anga sala Kusa o mo api nga whangau mai ana ko whangau o reanga sala ia le nuu leo mo api Hallelujah. Ai ese vo i au wala le atua Mea ngā kā ko ke roi le maka o kia i o le atua O wā venga e whaia le atua ma mea e whaia le atua E le i loa si tangata Hallelujah. Pe ona sau noa vo i le sunga le o E iei le mafu anga ngā laionga o ngā maua mai ruta i Amen. E iei le mafu anga ngā maua mai ruta i. O le whai unga vo i ngā whai ruta i le la mafu kanga ma Naomi i le nua moa. I ngā ua koe fo ia le si teine afa mai kala ruta. Pa mai e whai lau atua mau atua O le mea vo i e ke alua i o ke alua i fo. O le mea vo i e ke oki ai fo ia. Hallelujah. Le ngā whamere kala a ruta e a Naomi. Whamei awa e ke whamei e tau e tate leo. E le ai e tate o ma oe Hallelujah. Aise a. Wai loa e ruta. E iei le whaola kanga le la koe fo i ma Naomi. E loa e ruta. E le mawhai onga e le ta tau ana to e alu na o Naomi. E ma Naomi a le tangata e to o lua ma Naomi. E o le maa ngai ala le ngā o le maka upule momu ai mai se foi o le fa makala kala inga
e ruta o le whaamatala ina e ruta o le mafuaanga haleluia. Kusa wa avea la le alu o ruta ma Naomi. Wa kele i loa mea wa whaia le atua haleluia. Ia ka ko mawhawhau e nei a ruta. O ruta le saua ia le lainga le wa mawai le mawai le tupo ta vita le lai saua i le taunu mai ai le lifa ola haleluia. Haleluia. O le mangaia nga le tusi le a le ruta mo kusa e le ifa apea fo inga whaia na ruta na whaiunga e la te o Naomi a o ngenga femino ia ile nganga o le atua ke va e always e sa o a fa pe e makua I mau kula filinga ngale I se mea lawa e loko ia e ke au ngai le tu ke vai always e tali mai le tu e always o ia e fa tau nu le tu o le filinga o la na fai e ruta e toi fo I Naomi e le fai na ruta o le nganga pa ia o le tu na musu ina ia le tina le ruta haleluia. Ele ifa apea nga mawhau ruta ia oai se tina oai se kinga ia ka ilo se kinga sa mo pen whainga nga whaia lea mea o le oki o longo ko o lua marika mao longo o lua ai ngofo e au ka whalong kinga ole ko ise me kaung koe ia wangar pau koe nga kausi ke loe whainga kausi e le ngafi nge le alofa ia ia ngar ku la foa ia ole ise koe ango ia I lea kinga ole maa ngai ala o ruta Fa mai ola ka ngaka e wha maoni o se tina e wha maoni o se ki ngā e tautui I lana upu na whaia Naomi I langa kaukonga nga whaia Naomi Lea la kusa e rei wha apea nga fa mai waku ua e ruta I o nātua ai alu aku e o mga Naomi e sea o la wai loa e ruta le wha aola kanga le oi peke le ema wale ngaka e ka mau a inga wale tino Alo wai loa ruta. There is a living God. E iai le atua soifua le ngang sau mga homi I peke le epo I moapi. Ia pe o sesi so atu na le tau stalaina wei o tatu mata upu le nei afi afi. Taida. Ia le tua malon faso I lo sunga le vai ngole fa mo lunga I pelevi ngole tua. Mana ia o le faso le nefi. Ke lo o lua lo kau fa lunga kuma lo fai kau fo I le tala fo I whapea ona tātou ia I le nefiafi. E o I le o confirm mai le upo le atua pe o le sauninga le tai au. Le mea sala unga I le tātou tama whaifiau. Le fo sala unga le tātou tama whaifiau. Ia I le whawhine molon to rua le sa tā pena e o ese mai male nua. I le fitu tau sanga le nao ese mai e le whawhine le molon le ngā ta pena o ese mai e o le le toi ko fo I mai wo uma o le fo ila sau I ka kokus o le wo ese mai ia fo ia na o mima molon to lua mai le nu ulia amen o le wa o le la o le ongi o le la pa pena fo ila pe ia o ngale ka ke fia le ne fia fi e tal no I le upo le tu Kero, o confirm le upo le tua le tātou te whasoa I le nefiaf, ma le upo le tua sa whapea o na wholofola ina le nei, le yaso e tonu o le whale o le tua. O le pei o tala noa fo, inga e ia nganga I to tonu I tātou e kalesia. A vi ia le tua, o le tātou te sawa vali lava I lunga pei o na whasoa fo, ila uso le nefiaf. Ke loi, o le manai ai o le mta upu mua lea o le whaingoa le sunga le ria o le lomtua, a le whaingoa le sunga ia tupa I o tenititi. Ia ka ko wou mai me lua. Ia vi le tu, manai ai o le mta upu mua lea ruta. O I le tātou te wawa ainga iai. I le o langa sa a mata mai, I le o langa o le tinaya Naomi. Malona to o lua. Le an sau noa le sunga le awa. O le manai ai o se tina. Ai tutusa o la languna ma le tama. Tutusa o la mawhauwhau ma le tama.
o le mea e whai atu o le tama, e te tau lava o na whaalongo i. Hallelujah. A e le whapea, e ese, e le teimi whainga le tau si e le leo tina. A la leo mato o mai le lea fiafi, e ma le tusi lea ruta, se e toi whaatilo tilo ai, ia ulunga li i o lo whapea na whaia lea tūlang. Ina ia usi ta i le leile tama i le tina, usi ta i le tina i le tama. Hallelujah. Wai e teimi e whapea e le tina, o i le ai o auale e sa o ale me e manatu whapenga. Ale maanga ia i o le tātou o tātou te whai tau atoa i le tusi le arit. O le maanga ia i o le tina ai o whaatasi ala la nguna maritama, o whaatasi o la mawhauwhau maritama. O le whawhai ngō fie whainga o ngā kāpenga o le ainga. O whawhai ngō fie whainga o ngā mana malama le ainga. Le ngata i lea, o le whanang. O le taulongolongo ia le ave fu o le Faatuatua. E le whapea o mātou o mai mātou te whaatonu atu. Ne hai? Mātou o mai mātou te tu atu le mātou tau au. I le mea e tatau o no tātou savavali ai. Ma le mea e tatau o na aua nei o tātou o iai. Tele i o na tātou tala noa i le afi ma le afi. I lea. I le o langa i to tonu o le ainga. Ke ro oko. O ko kongo le ainga. E ka penga ku ai ko kongo le ekalesia. Hallelujah. Masani ia na o whalongo le tala lea e tele lawa na healthy family, healthy church. Aisea, a le leire te ta inga le tamai to tono le ainga. E alu watu fo lai fafo to tono le ekalesia. E le aia ma se mea ngā se ai. E le ai foi ma se mea e kauanga. E kauang kupu. A kako ka penga foi la kako ke o i le aso sa whairo kako ka poinga ke roi. O ko kongo le ainga. E a maka ku aire ka penga lau vi inga. Hallelujah. Aso sa. Ma o aso marvai aso e kau aunga e whai vi inga i le tua. Vai le poto o le tinaia nau. Ngai loa nau mi le mea o le atupu i to tonu. O le nuu le la tau te iei. Ta pena lo e o. Ai o a o le nuu piko sili o ngā whai mawhili o Israel. O le nuu le o Moapi. Hallelujah. O ka ngaka e o la whaapau e le iloa le atua. Ai vai le maa ngai o le kala inga. O ko kongo le mea o lo manga au mia o ngā ka lai ai. O le atua le tātou te au nama tātou ngā lulue ai. O le atua soifua. O le atua e mata utia. O le atua e alofa. Ke le i o mea whaingoa i le atua le tātou te au nama tātou ngā lulue. Ai a kako le ola kako ke o e ka lai le fina ngā lo le atua. Manga ia i o le tūlanga le tā ua mai tonu o le tusi le o ruta. Le nga o ia na o mi molonto lua ma le la whana. Nga o ko kongo le nuu le o Moapi. Ia ka kere i o le nuu o Moapi. Ai o ka whai kau le whionga pa i o le atua. E le tau mai to tonu le whionga. O le nuu pito sili o na. O le nuu pito sili o na ola whaapau pau tangata. Hallelujah. Ale manga ia le anta ua foi le sunga ia tupa i le nefiafi. O le sunga foi le ria wa. Ngā waku loa ia na o mi malonu na ai ngai to tonu i. E le i wha pea lava o na folo ai lo la ia lea i tapua i ngā le au Moapi. No? Wai e isi tangata o tātou e wha pena. A tuu mai leo langa le tātou te olai. E ile kako ke muvro i le sia kungu. Pe kako koe foi sesi, pe kako koe oi sesi mea. O ngā kako wholoro la ia lea i le langona, ma mea fo i oro whapea o ngā whakakie kongo o le atunu ura. A o le tangata kerisiano moni a ia ma tangata o mautu, ma maua i le atua. Po le ale lako e esere ka po inga ko kongu i le nguule. E ku maua longa whaakokua, ma longa iloa, o le atua soifua, o le atua alofa,
Le kākou ki au ngai le aso ma le aso. Pea ona whai atu le whesili mua mua le amatanga. Le tātou polkalami. O aina whai a oi. Awangi whase inga o kākou mawhau I ka inga ia ua makanga o mai. Awangi whase inga o kākou kangaka I ka inga ia ua makanga a makanga o mai lunga. Wakau ngu walo anga le whiompa ia le atua. E ile kei mea o mai e perfeta pe pelo. Ile lalo langi nei. O le fangu foilanga ma le tua lalo le ave fua o le Faatuatua. Ia kākou makahala. Ia kākou whamalolosi. O ka inga ia ua o mai. E ile whaingo fie. Ke whakpo e waka manga o le loko. E oi au mai le loko o lako fo ia kal kongunga. Hallelujah. A kākou whaale kongu aila. Ma kākou le makahala. Mai mau a le king. Ai peon whamanatu mai le tusi a ruta le nefia. Whewale maa ngai ai. O waku ale a inga le aiko kongu o le nu o moapi. Ngā whaia, ngā whaawau ale la kou ia kapua inga I le atua. Whaawau kapua inga au moapi. Ia la kou ia kupua pinka ua ele. Kakomanga kua le whenga inga kua ia mosi. Le ngā alu mose runga le maunga. Ai fo I mai mosi. Wa makaonga. Wa whau ako le nu o le atua le kupua. A makanga I foi. Ai sea. O ngā wale fia le nu o le atua ia mosi. O le eise mea ai. Kako vai mea kofo ai kako whakokua. Le eise mea ai. Le eise vai. Koe mamao le mea o sa vali. Ka ilo ai. Aroka ika ia whalongolongo koe. Whamai e le umianga mai ai kupiko Israel wo. A o le whaasavalinga ma le whakamilonga e le atua o lona nu. Leanga ngā kofo I ngā io kākou whakokua. Kofo I ngā e whakokua le nu. Po ai e ku mau I lona atua. Po ai fo I la e ai o I ai kupiko. Whape ngā le afua. Le whi au le nea fiafi. Whape ngā se taulongo mo o tau mamatou I le nea fiafi. O lea atua lea tātou te au nai. O lea atua e mata au tia. O ia ngā whaia I tātou. E ta tau foi lai le tangata. O na tātou toe foi. E ave le vi inga, le wha manu, le wha ngā e tanga. I luma o le atua, ma le whaftai. Hallelujah. Vai, ina wo o mai la le whai upo e lue whasolo mai lalo. Whamai, o ma liu le tō luo naum. O na to toe ai rola ia leo na o naum. Malana whanau tama e tō lua. Ia, o ngā whai a vāro la ia lea o whanau lea nau I to tono le nu o moa. Kei loa lau, a mo se whawhinge fo inga lea na o mi e peio ka kousa moa e whailonga ka ngaka. Tulo. E kasi are kala na o mi lana whanau tama. A wangi I whae poi poku se se o rua I kenge o le ngu ulea. Hallelujah. Whasanga, o wangi o wa aia kua ia o rua. Uro whae poi po se kenge o le ngu ulea. A kako wa ai le tangata o le atua. Po le ale whai mai o moapi e le ola matau I le atua. A nga whaakanga e nā o mila na whanau. Ina ia mawhai o na whaau le tala le lei ma le tala inga nau mai mala tau tonu le nuula o moapi. Hallelujah. A nga kākoula Samoa. Ngā ia kua o le kinga. Ke loa ale inga ngā I le ongi roku mai e le ka kaimanga o ai ai le vai anau e vai a kwa Naomi e le matatau le nuu o moapi le tu ana whaakanga e Naomi lana whanau tam ina ia whai a wā tu I tene o le nuu o moapi. Hallelujah. Ma ngai ai o le se whaaka le mai tonu I le utusi le arita. E toe wha manatu, ma toe tui ai. Le mea ka kauonga, le mea ka kauonga ka ko whai.
O le fo ira sau mai I kongi. Au vai te whai longa tangata. Aleluia. O wangi kau al ka ngale kele e o mea ngai wak. Ia nga e fie ai ala ia re ia. Au wangi kau ngol ka ngale e kali akua i o manga o nga ye aso so se mea ke manga o o nga e fie ala i re. Tu mai to tono e kare sia i e tātou te ola ma tātou ngā lulue. E isi au na le tua se tu lou lawa. O fai faa kengi le ngā luenga le tua. Amen. O fai faa favors le ngā luenga le tua. Ale maa ngai ia le wa ia nao. Kako kiro ia nao. Ango se kangaka e whairong kangaka mas kangaka e whaiking. E le whakangalang whangau kama. E lewa ai mawa lalo fo ina o mito tonu o le nuu leo mo api. O ngō I leo o umaonga ka ua koe le tua ia naumi. E o ai malana whanau. O ai malona to o lua. O to tonu o le nuu leo mo api. E o e whaile tala inga. E o e tau atu le nuu leo mo api. O le atua le au na ina o mi malona to o lua malana whanau. O le atua soifua. Amen. O le atua mata o tia. O le atua alofa. Ale na sau noa e ngei le sunga le liawa. Le alofa le atua le alofa mai ai taito. Po le ale fai mai ka kou ke sava vali ma ka kou wo. Ma ka kou ngā lulue le neola. E le kei mea ngā loe e ate oi. O na ave le whawhetai le atua. Ai kei loe. E le mawhai onga. O ngā alu ese mai le atua mai tātou. E ile keimi e afua. E ke whaapea I fua. O au ai ke loi. O le atua ngai wakura mea ngai ke mau. Kako wa ai e ile mea renga whaina. Ma ngai a fo ia le wha malosi o le totono se mato e kare si ele nias. Wha mai le fesili ale sunga fo I le tama. Po le tama fo I whaifia. O iei se mea o e manga oa. E se mea o e manga oa e kokong. E se manga o ngai kokongoro ai. Ai ke roe. Whainkai anga whaamania mai lea tua makali mai lea tua I e tātou mana onga ma tātou mea lea mana na o e tātou. Pea ale tatala o tātou tangata I lea tua. Pea ale tatala o tātou loto I lea tua. O le ala foi na le matou mai ngā le tusi le nea fiafi. Le ala na fai mai. Ua latu la le sitama a Naomi. Fai po le tene leo oi. Le tene leo o Ruta. E vai le maa ngai ia. Nganga fai po a le tama Naomi a Ruta. Le ala wa yetus tu singa ia Ruta I te tono le afiong pa ia le atua. A le fai o le mata upu mua Ruta o I le sau le te loa fa manuyanga to tonu o le ainga lea. Hallelujah. Ma vai le ma ngai ia o le tātou fai tau ma tātou fa longo ma tātou toi tilo I fa manuyanga na fai e le atua I to tonu o ale ainga lea. Le ngata le aina a Naomi, malona to olua, e whaape nā fo I le a ingo Ruta ina ua whaaipo I le tama a Naomi. Mana tua o Ruta o to tonu o le nuu leo mo api e na tupunga I fuai. Ale maa ngai ai o le toi whawhangu o le ave fu o le Faatuatua mo o e maa uli ni e fiafi. Taulongolongo. Wa ai po le amea nga e pupungi e whamanianga le tua tonu lo ainga. Wa ai po le ale mea nga e whaale kongu ai lo ainga. Ia aso sa uma malama le tai au misa o le lotu le sa o loto. Ke loe. Ai alunge le lotu e avere fi inga le tuanga lua misa le whale. E ke fiu ai ku leile mea. There's nothing gonna happen. Why?
Angalanga mafua mai kua le ai. Ai alua o ngei malo to lua, to wo malau whanau e avelevi inga i lea tua. Ke whaako e ke savali aku i lunga le skepu. Ua already fulfill ia oe, ia i le mamalu o lea tua. E ke rongo fia ka ngaka ua i le mamalu o lea tua. Ke rongo fia i langa vivi. Ai ke rongo fia ka ngaka la ngai e le mea langa kupu. Ke kiro koa, ia ngale lue a whapia. Mamaka i lunga le whaalo le whale. Ka umai e inga, e i le mea nga kupu i le whale. Po o lunga fo i o le awala. Alaua aku ama waku kongo le kapo inga le. Wa i pero inga le pupungi e whamamia nga le tua tonoro ai. Wa le pese le tamaita i a ruta. Inga ua. Wa ngai roa le akua le kako ke au nga. O le kua maka ukia. O le tua e a lofa ia oe maa. Whamalos loto te i le whaingo fie le ngaluenga. O tātou wa ai e nisio misionar, wa matauna whai ai tangata. Wa matauna upu leanga ina. Aisea, o ngau le ingoa Yesu. Ai kei loe, e whaamanuia a Yesu malea tua. I le tangata e fie tā la i lono whinangalo. Hallelujah. Aua tātou te whaawaiwai. Aua tātou te whaapalpala. Ua lata le toe fio mai o Yesu. Ua whaito toa le toe fio mai o lo tātou ari. Wa i le la malo rosi e sau o whinau a kamai e ne e fia kua. Kako kau yo kama fia kua. Le la malo rosi leo mai o kamai e kulei mai o lako karikongunga ma kulei mai o lako kuspa ia. A le la whaavai le whanau le atua tā la i le whiompa ia le atua. Hallelujah. Aua kākou ke whaavai. Aua kākou kia. Aua kākou ke whaki ai. Aua kākou ke whongo fie ai. Tō tele i ar tupulanga tala vau e whaingo fie ia o ngā whori i taita inga ia. Tō tele fwoi la tau e alu a ke ia whamai. Pe ia maanga ia i. Maanga ia i le maua i le fie man ke roe. O le mea ngai alu ese a kwai ma i le kare siale. E ke koe maua fwoi o. Hallelujah. O le ale mea la e kupu o. O le fia la e maua o. E le umi. E le umi a e koe o le mea koe. Ia un whapea fwoi. Sa sidia ia o sko inga nale. E kau seku a sko inga nale whainga. E kau e whamai alonga o fuma whangawhanga i a kaya umo aso sa. Ala e sidia ia o. O le whamalo sina le ave fu o le Faatuatua mo o e maa uri ni e fiaf. Loto tele. Ka ko pei o le a inga lea. E le fefe o e ta la i le upo le tu to tonu mo api. Aisea. O ngau tangata o le atua. Ke roe, o e ngei o le tangata o le atua. Ke le kai e fefe sisi. Ke leo whai aku rawa, pe o whai aku ke leo maso. O ngai saura i o ua ka ngako le ko au wange i a. No. O oe o tangata o le atua. Po o hafa whika uli, o hafo i meku. Le kai onga ea. Le kai onga e wha vai. Le kai fo i onga e fefe ta. Le mea na tu atu i le atua lo lotu. Ya. Fa wau pere fa sole ni vai ngole fia la sunga le ia wau. I le atua le ni vai ngole fia. Hallelujah. Le wo ile lua tara ina ole tusi ole tamaita i ole. Ole ma ia ole mai wa malili uma nei ia tali ia
tina fo ia nao mi ai me se fo i ole to lua silo mo to nao ai le mavai ai le apopo i ole ali tina i le na whanau tene i to so lo ka o nga o mi ia na whanau o la na whanau da i te tonu o le ngaruenga ke ro le manga i ole ngaruenga o le ai ngale safa a o ma ave le fu a le Faatuatua i o le nu o bo api la ya le fu a i o le Faatuatua Hallelujah. Hallelujah. ka milo solo ai e whanga ua ngā umi ma i o le ngu o mua ya na ka milo i ma le fu a le Faatuatua i ngā ai mai ina ua whaalongo le tina i a ruta ua whaamanuia le atua pe asi le atua i rona nuu au pe tele ema. Hallelujah. Whamai oi nana, na toi tū lai ai le tina maa mata o na toi fok i rona nuu. Ai na ua toi fok i le tina i a ruta. Wa sila fia le atua. E iai le whaamanuianga la alu ruta ma ave i oi rona nuu. Hallelujah. Hallelujah. E le whaamanuianga ore, ai se ora, o le whaamanuianga ore, o le whaamanuianga ore tangata i le tari tonu i le atua. Ai ua suia e le atua, ona ore le lei o le whautua ma le apapuai o le tinare. Hallelujah. Pega vea kore keimi ua sola. O le ngaluenga o le tinare ne ia ruta. O ia o le tangata e whaafai le ina, ia whanau tene i tu tonu o le whale o le tuku. Hallelujah. O ia na te o ina ia tamet pia le aunga sa wole. Ka ku o ina tare papa, o ina ita tare papa. O ina ita tare papa. Ai va pe ngar ngar wenga. O ia kalu. Fai kalu leo me ai o ma to tama o le lang ia pa ia. Kai fa pe ngar wenga le tina ya ruta. Sa fai to ton na au na fa mo ai tu. Fa mo ai tina le. Ai ina ua i loa e le tupu wa iai le mea wa tupu i lona whawhine. Wa a mata ona li liu atu i tangata petele ema. Po petele ema, yuta. O inana a mata e ona ave ese le wha moe o le tupu mo le tinara. Ha mai sa wha polonga. Langa i leo kusia e ruka ia langa soifuanga e to tonu o le nua moa. Te tonu o le tuspa ia. Au so enga foi o au poto masa ni ona tātou whaalongolongo e foi so enga tuspa ia. Pai o ngaruenga i o tina sa whai te tonu. Ai ina ua maua le maftanga a le tende nei o ruta ma le tama nao. O inganga. Ha fi nau ai lava le tama i titi de ina ia. E ile akua e siri aku lo lako aku. Hallelujah. Amen. Ia le. E ile akua e siri aku le akua la lako kemos lai ka poi. Ma ngai ia ai ke roi. A makanga kau aru ese fo finger ke mi ko a maka onga. Fia fe wa i mare tama silo ko nga. A musu ai le ki le fa longo. La so se mea fo. Ai raku ve ka la i se mea fo nge ke aru. E le fifa longo kanga kaya ke oi. Ai inga ua e fai aku pea. O inga makayonga li liu ai le loto tangata mea nga fa mer kara kuspa ia. Ore kupu ore fa kuakua. Ore kaulongo. Hallelujah. Amen. Ma ngai ai ore kaulongo ore kari ile a nga omi kongu. Ai fai mai inga ua. Ke roi. Nga fai po ipo lola ia le ore tama ngi mangongofu. Ai fai mai le lewa. Ai maliu le kam. Ai le mau se la maftang. Le mau se maftang ale ia ale kari ile o ruta. O ia na kari o ngau. Masi ona sona to lua ni o ruta. Ai ke lo le ma ngai fai mai nga ua o male maliu o fa nga ua nga o mi male malatama. Fai mai le kala kuspa ia le muka ai le fa ma losi le tinare nei ile fa na utene le. Hallelujah. Fai mai le kala le makua nga mi fa mai wa kau kongu ale a ao i ova i rungo ia ke ia.
Ke roa le mangai ia o ka ngaka e loa salamo, e loa alu i le atua, e loa wha maua lalo, mai loa kau kala i le atua i le mea laua i loa wase. Langar ko fonga le kupu i o le nguu le orako, e le manga o i le akua e o mai. Ai inga ua o. O inga nga koea, koe whaia i le atua le au wala e whapena o na toi o mai. Le ala le kala le lumako. Ke roa le kau konga le o le tingali nei o nao. Hallelujah. Ma ruta. Ma ngai ia peia o le kau ko ia ruta i le kaka whae poipo. Kama markengi whae poipo. O le mea e ke oki ai. O ke oki ai fo. Mai le kala lumakua i lona tina. Mai aua e ke koe whi ngau. Aua e ke koe whi ngau mai a ke au ngai ke iua. Ke ua o kura fua inga o e ke anu. Ke roa so se mea e wape ngau nga whi ngau kaka ia ke oe e ke manga o e ke malolo. Se whi ngau e anu. Aua e ke kuua langa e ke le loa ala o le atua. A tono o le wha manu yanga le ngā le atua la la mai a te oi. O le tangata le ngā la e muri muri ai. Hallelujah. Hallelujah. A mele kala le whinge leo. Ke le kuua oi. Aua e ke koe whi ngau mai. Oi ngā kongu ai le mawhau le romo kua o ngau. Le aila. Au le kau konga. O kau konga no whinge le ngā whai a ngau. Mai o le mea ke aloi. Ke aloi e whai lau nu. Moho unu. Whai lau atua. Moho atua e whai. Pea le kau kōr kenge whai poipo. Mara kamu whai poipo. Hallelujah. Pea le kau kōr. Ai ole ke le o le whamangu yanga le a kua ngā mau o le tangata mo apira. O le māngai o le kangaka e kausi ma le whamaungi. Loa le leia le whinge leo. O le kangaka o le a kua, kangaka le ala ke o. Aleluia. Whamai ngā ua koe fwoi i le si tamateini a aluta. Amai ngā koe fwoi o repa. Amai le kala ngā aumi ia ruta. Folo aku ia, oi, kua i le uso lau, ke rua oi, rua ainga. Ina ia, ai ke roa le māngai o le kala reo. E le ku ua e ruka le kala fo, le whaamangu ia. Amen. E o ari ke minga o mai runga le ala. Ina ua whaamawai o rapa la alu. Ke roa le kala ruka ngā whai a rupa. Ia i le atua ma oi. Ia whaamanu ia e le atua oi. Anga wa pea la ngiso kako. Pea o kama hoi le ringa le. Lewa i nga au ngā si whige ko ngā au ngā kupura le whaara wera. Ia. Ia vuku kako si le whia le le whia. Ngai kako kangaka sāma. Kako ua o ngā le whia e kako a inga ngai whinga ufukanga. Ke wa e alu ar kangaka i le kai a. Ale mba ngai o le ki ngā le. Whai ki ngā le mwhakai ka inga. O le ki ngā o le whaakua. Hallelujah. O le ave fua le a kua ngā ave o i moapi. O le ave fua le. Ai ke lo le keimi ngā koe fwoi mai ai le ki ngā le o koe fwoi mai i Usalem. Whai mai e sau. Wa pisi soro le ai. Wa kau kau kala hai ka ngaka. O ruta ia le lau koisa. O ku pai ia le lau koisa. O ka efu ia le lau koisa. Inga ua koe fwoi maritina. Ai kero le māngai o le kala ngā whai e tina e konguringa. Mai aua nge e koe ka ua mā ua o a ua ruta. O ngā au. Amen. Ai ka ua o
Maria. Loa le tina whai mai, o le winga o le mele. Ngā ruakur ki ngā o lai mau o le mau oa ma le leia mea o lunga ai. Ai fo i mai ua, o le ai se mea. Maawi ese le tua le manguia ngai i le longa ai. Pe ngā uma soi fuanga kako. E ile kei me kofo i ngai kako i le kua i le me ke alua. E ke koe fo i mai. E ke sau o le ise mea. E ke lola hoi wha mangu yanga ngā mau o le a inga. Pai mei inga ua a maka o ngā sa ili e tinare nei ma ruta le se me wha pena una ai e se tulou nefef. A mei inga muri muri. Ke roa le maa ngai o le muri muri o ki ngāre ngai o ruta ya ngā. Pei al muri muri o kamaro e risaia ya e. Hallelujah. Hallelujah. Pei au lai muri muri e risaia ya e. A pe ngāre muri muri o ki ngāre o ruta ngā muri muri ya ngā. Hallelujah. Ai loa le lei e ki ngāre. O ka ngaka o lea kua, ka ngaka rea ke ara. E ui ngā lewa ai ki ngā ruta ngi wā venga ngā whai e le tinare to tonu o moa. Ai ngā iaironga, eironga whaakukuanga. Ngā kuua koara ngā whaakukuanga i le tinare ni. Ai whai mai ina ua o i le muri muli, o le muri muli le ki ngā reo ruka ia nao. O le muri muli o tangata manuia. Hallelujah. Ngai ai o tangata e muri au nā rea tu. Hallelujah. Muri. Le ale menga e ngā o le keimi o le aave le kangaka o le akua, e whai mai kangaka o le akua, o le ale mea ke manga o e whai mai ka maro, whaarua mai ro nganga i akia. Amini. Mai le kala kuspa ia, mai le kala ka maro, whai ngā kā ke le mea ke whai mai. Ai wale leia e wa aia kua sau karioka le afi, kariafi lunga le rangi o le awakua. O ngā au awaku le ia ki o le whamang ianga, o le ala whamang ianga no le ofu. Ofu le ngā, o le vai le ngā kā ka maro le o eli i le keminga wako. A koe whakai, o i nganga mua mu, a koe whakai ka e risaia le ofu. A ngā sai waka maro i risaia o maua le ofu. Sai waka maro koe whakai ka i ngā le vai ngā le ngā kā ka maro e. E ke ka maro le kā, suri. Suri e makala ma i ilmeo. E wa, ina le makau ki au lea whamangu ianga. Whamangu ianga e maua e ka kai au aunga ma le whamau. Siri aku o ngā kele. Kele e o wā ringa ngā whai ari ko i ngāre ngai. Kongo reo whionga rea tua, kele o wā ringa. Ka maro e risaia. O risaia fo i kā renga waku ia rua rifa, se me kango le laka ngaka. Ai waku reo mai rusu wha inga a ka ngaka le wau. Whio so le rua ringa e kongi laka ngaka. Ai kongi kongo kwa kakao, kongi kongo kwa kongo kunga mau e risai. Hallelujah. Hallelujah. Ngā pai ar ka kari pongai. E wai pongai. Pai ai pongai ko e kuru ngor kakao. Ai vai. Hallelujah. E oki ka kakao le aku. Ala e ri fau unga i pongai. Vai e fau unga. Fau unga le aku ara e pi pongai ka kakao. Kau ki ar ka langa. An maa ngai ai or kako fiafi. O le fionga le ko karkala. Ei vo se me ki fifa amarosi mai runga ko karami. E le ka o fia. Na ngore ave fu ai or faatuatua. E ave o ma o le ave fu o le malo o le tu. A o ke ma fa fa langa o riska. E ma fa ai ai i runga ko nga.
Au ke mafau ke roi dei ma se sio ka ko le se kuanga. Hallelujah. Ye o ka ko kuanga. Ai ke ro e o le manga ye le suinga e le aku o ka o lo langa mo lo langa. O ngai ngalo ye o ka ko kuanga. Ai ka ko mai o ka ko o fa ngau o le atu. Ka ko mai fa lau keli. Fa lau kele le ma lo ka ko kama. Au ke pole ki fa pe ke sa we fa ke sa we fa lau keli. Nga bo umbanga fa ye suri me ka ko ke o. Ai ria fior ko inga langi. E vai. Anga de se me ko ke mo fo. Te mo o ro is. Sa umi maka pe nga ia ro la bo umba. E vai mang pa o me ka ko. O le sa ili on ka ngaka i ngofo le malo o le atu. Hallelujah. Sa ili ngia nganga i ngofo le malo o le atu. O ngai le manga o mi ai ka ku le ngal wenga le atu. Ke roi li pa ile ma lo sunga di kai. Ke roi le manga ke roi. O fai kam ngai le fai puno. So we o ka ngoi fa ko se pe o se tau tonga ale tina le nei na fai. Hallelujah. Pe o se tau tonga. Pe ia lo wa koia. Lo koe fa e po ipo ia le kama nga o mi ma ruta. Ya e fa longo le leia fa inga le fi naunga le ale tinare nei ia nga. Koi au mai ia kia. Makua i peia o la e fai le kau konga a ruta ia na o mi o lo fa e po ipo manga. Na le kala ka. O le mea kia lu yo kia lu. Fai lo ngu mo. Fai lo tua mo tua. Hallelujah. Fa penga. E se kanga kai ma fai o fa penga. Au le ba ngai o ka ko kusi po. O koi au mai mo koi fa fangu e o ka ko kanga. Lei, e ma fai foi o ka ko fa penga. Ke ma fai o. Ke ma fai o foi o ka ko fa penga. Kala i lo finga ngalo i le atu. Ma e lo ai le atu o le tatu tapo. O le aku e fai va me. Hallelujah. Amen. Ia. La foto na nai tu o vai. Hallelujah. Lo le fa so lo sunga le dia o le ni vai ngo le. Hallelujah. Ya lo sunga tu pai. E se le matango fio le mere o. O le fa so le ne fia. Fa longo ina fo le mamalu le tu tonu le potu nei o lo fa pe ona la tu le tato pokala. Le pa i mai o le angango le tu. Ele au maua ri i le aso mo le aso. Ai faftai le loto i le tu. O le lava tato e se lava mea na tato sa i lima tato su e. E se fo i mea i e drop mai le tu i tato. Le sunga tu pa. Hallelujah. Ia faftai tai mo le vanoa. E sa o e disko ia inga nga mako ua. Me toi titia tu le toi va ai me foi le tia. Ia lafi ko malo a. Ui ko ngol ko malo me toi titia tu toi va ai me foi le tia. O le winga la la tsalo. E se le matango fie le lo fo le tua. Ile ne ia fia fi pepe no sa no ia o le uso ta efu. Tu sai foi male ne ia va no ta o tato maua a. Ele au maua ia o fa manu yanga ho nei mai le tu. Le ua ka ko mai ka ko ke mai ka ko ke kala mo ma ka ko fa so e tu sai o ana fiong pa ia. Wo fai foi ia tato masui foi ile nei ia fiafi o le ave fu or Faatuatua e sala ia tu lona fina ngalo a. E mo mole a loka ia loko fa fekai le. Wa kale sau inga ia fa pe ia maka maingi ka ngaka po ai a. O laika ke sau maloka loko ako. O loka ngau ka inga le a. Amen. O le upo le atua a. Hallelujah. Ele ai se ata mai mo se anga va a. Ai e ka ke fa moe le nganga le atua. Amen. O kai mi umana e ka ki kalkala ngoa e o sa e ale nganga le atua e so ani i se vai mo se fa tau va avo ya. Hallelujah. Pe ona ye le fa so le ne afia tu sai foi male tu si le aluta. Mata ngo fia ia le upo le atua ne afia. Amen.
ai ia le upu no au mai a e whalau tele po le tātou a. Pa mai o le alofa wa mausali a. E whatataula i le teina leo ruta ia po le tinale ia ruta le ana whaito o lua ia ruta a. Amen. I le tinale ia ruta a. Pa mai o le alofa wa mausali. O le meka o le steadfast love a. Yes. Kusa o le steadfast love, o le upu e peru, o le chesed, Kusa o le alofa le ngā ua mausali. Kusa o le alofa whaale atua, Kusa o le alofa whaale atua, o le koko o le loko, o le tinale o ruta, Amen. O le si mea i le tinale o ruta. O lona Faatuatua, O mea umai e kalakala ngoa ia ruta i tonu, o ana tusi ia ana tusinga ia la vea toi ma le lua tolu ma le wha. O le Faatuatua ma le tali tonu o ruta. I le mea wana ia tauto ai i le tinale ia Naomi ia. Praise the Lord. Ngā mai era ia leo o le kala lea ruta lea fo ngā mention fo ia le sunga le awa o nea fiafi ia. Amen. Le tala lea ruta le na pai a Naomi. Pa mai o le mea e te oti ai, o te oti ai fo, e tanu ai fo iau. Ia whaapea o na whaia e ova ia te au, ma ia whaopopo iai, pe a whai e tuu ese ina i tā ua ma oi se tasi mea se i wanganale oti. Hallelujah. Amene. Hallelujah. O ka lai ere mai ia le lua Samuel. Lua Samuel olon ma tā upe su lima fai pue lua tasi. I le kaimi wa matau na fo wale ai e le atali i o tā vita ia le nofo a inga alon ta maa wa o Absaloma le nga ia fo wale inga ia le nofo a inga alon ta maa o mai wa tama whaila le tupu o tā vita e sola e se mai i le mata ngata sa ia te ia Amen. le langa whamai ai le ka ngata e ile ta ngata o le sakata o i tailo na ingoa Pamai na o pawanga o le au ngā ka wika ngā whaia tā vita. E ta tauona e le ta tauona tātou woma oi. E ta tauona e nofo i pei. Wa oi o le maritupu. Wa oi o le sakata e le isi me te awha ina. A le maa ngai ai o le kali a le au ngā rea ngā whaia tā vita. Pamai, le tūpu e. Whapea mai, o loo soifua i owa. O loo soifua i owa. Ua soifua fo i lo wali i le tupu. O le mea e iailo wali il tupu. Po le oti, po le ola. O te au na lava iai. Hallelujah. Amen. E whape ngā umala. Ia le loko o le tinale ia ruta. Hallelujah. Kusa o le mea le wasa wai ruta. O le whamanu ianga e maua e Naomi. E maua fo i e ia. Ameni. O le mea e kou fru e Naomi. E kou fru e fo i ruta. Hallelujah. Ai ese fo ia mea na mai e le atua ia le tinale ia ruta i pete le ema i le toe fo inga mai ma Naomi ia. Pe ona mention e le sunga le awa. O mai o mai Naomi ma ruta o fai atu tangata mai ele o Naomi ele. Ia mana tuala. O le winga o le no Naomi. Ia o le winga o le no Naomi o le fia. Usa o le fia. A o le famelo markala Naomi. E awane toi fai ngoa ina au ia Naomi, e fai ngoa au ia Mara. Ai sea, le nga wa o ngā mea ngā whai e lo tua soifua ia tea. O le wingala le tala Naomi. O mai na alu i mo api. O lai alu ma le manuia Ai koe fo i mai. O ti ngā mea o whai e le tua. Le winga tala Naomi. Ngā alu o lai alu malonga ko o lua Nai alu ma le tamaia e meleka ma malana whanau tama. Ai toi fo i mai. O sauna o na ia Ai peka iangi peo no whai atu te miwa sola. E le isauna o Naomi ia. Na au mai ia o le au mengala o ruta. E toi wha manatu mai ia te au aia lo wau ia tangata kerisiana. E le wha tau waa le wa aia le atua ia te tātou o tangata esi. Amen. Hallelujah. Mantua voi o ruta o le whine mo api o tangata ngā sala They were born as a sin. A sinner. Usa o ka ngaka e peiwe lao tātou Ngā kako whanga ngau mai po. Nā tātou whana nau mai o tātou o le whanau o le anga sala Ai wha mai o le maliwa Yesu Keriso.
Le whamalingi ina lona totu. Le waka kou maua i le whaola tanga a. E whapenga umala le saura ruta le na saua i tonu i a. Nga sau ia ruta mai o nga i o le tangatanga sala ai o mai i petere ema. Ua reveal umai le atua mea umai a ruta a. Hallelujah. Ua whaafo wina umai le atua mea umai a ruta. Le saua ni mata upo e rua whamai wa a. Ina wa alu ruta e whainga ruenga i ni patoanga a poasa. Ia poasa o le tangata o le ainga o le saido na omi a. E alu aku fo ila e alu aku fo ila ia ruta e whainga ruenga i. Wai loa le le poasa a. Whamai le kala a ruta ia poasa ina wanga le poasa ia ruta. E sea e le mewa e anga le mai ia ta. Whamai le kala poasa. Wa lewa no usila fia mea na e whaia ia na omi malouto o rua a o tō wau maua i moapi a. Hallelujah. Whamai lo markala poasa ia whaamanuia le atua ia te oi a. Langa loa e sau, wa e kangu, wa e kuulo wa kua sa e kapua i ei. A wa e sau e ke ifo i lalo apa au o le atua so i fua a. E whapenga umala kako. Sa kako wola i leanga sala a. E inga wo whaafo winga ia o kako kangaka, wa kako ka lia Yesu Keriso e vea maari ma whaola. O le koe a vea i kako whanau anga sala a. Wa a vea i tātou matangata whaafo wina. Wa whaola ina i tātou, ona o le toto Yesu Keriso a. Hallelujah. O le mangai ala nga o le kalkala ngofo i le tusi la aruta. Pe ona sau nofo i lau sunga ta efu. E le whaatau wa ale wa ia le atua ia te i tātou a. E le, e moni a sa le, ai se tātou, sa le se lainga o ka kou mai le amakanga. Ai peka iangi. O la e anga ka kou follow mai ai le toto. E kasi ale kokonga ka kou o mai ei. Hallelujah. Le ala e o mai i le whenga inga fōu ina ua whanau le li whaola. A le o ka kou iei le kai miningi. O mai e le o ka kou uma fo i e o le lotu. E whaola ina a. O mai e ngā o le. E ngā ke whai alfi na ngalo o lutama a. E ngā o le foi. E ngā ke kari konguma Faatuatua ia te ia a. Hallelujah. E whape ngala ia se manatu o le ne ia winga le tusi le kako ke whaasua le ngia fia le tusi a luta. E kele i o mea a. O le kaukonga i kuoki a. Le kaukonga ale fine leo luta a. Tautonga tu oti a. O le whaamaoni. O le Faatuatua a. O le alofa o mausali a. O le alofa tu noa o le atua a. Le alofa tu noa le o le atua. Le whamai o le alofa i le se tua oi. Le whamai o le upu e lengi vale mai o le mea o le relationship o le atua. O le a kape love. Uso o le alofa le fatua o i o le atua. Le ala kako ke ola i matatou soifua i le leiva i tau o le soifua nga. Pe ona sau nofo i lau sunga taifu. Awane i ngalo i ate i tātou ona tātou vivi i le atua i taimi uma. Awafo i le i ngalo i tātou whawhetai i le atua i taimi uma. Ko mai ia le whaila aunga spuru rua lona whai upu mua. Ia, ma le whai upu ero. Mai o tau mana tua le na whaia oe i ona pōlo tau le lea. Wafo mai e iai kei me ke makua ai. Wa maka ngai wha ngalo ngalo. Hallelujah. Ale wa kako wa i e nei wai tau o le soifuanga. Amen. E ale anga le whawhanganga mai ngā oe lai titi. Ia i ofa e anga i makua ngā le sais te pala wanu. Hallelujah. Ai ale leile whanga mai o kākou le upo le atua. Ke wa ia kākou ke makukua i whaua kākou la uru singa. La kākou ke kuku maua ia le upo le atua. Hallelujah. Whamai wale kala ale tamafa le anganga fo le nei asu. Whamai ia kākou sawa vali atu sa ai mawhionga pa ia le atua. Whamai ia kukusa le mea le kākou ke karakala ngoa ai. Ma le mea kākou sawa vali ai. Ai le whapea ngara kākou o mai a ka pingi a kurunga i. Ai kākou aku i whafo ese me ka whai whafo. Hallelujah. Hallelujah. Ia le atua. Ai ka pingi kākou ka mai. Ai kākou aku nganga singkama isasi mai ale lalo langi whaasanga kākou. A, B, C, D, E, F, G. Hallelujah. Ole mangai anga le whaasoa le nei fia. Hallelujah. Kei roa, I was so blessed. O ke sau, o ke kalakala ngoe le upo le atua. Ngā le paua le o le mea o ke le fefe ai.
O le kaimio ke sau ke kala ngoa i le upo le atu ai sea. Le ngai whaanganga inga i ka koue le atu. E ala mai ana fiong pa ia. Ai fo i lare ka ngaka ika i runga ka ko porkalami. Iong ka ko i rola i le merkala Yesu i o nauso. Yo to atu matala ya tu lo fina ngalu. Itza fo le tangata ya auto. Ono to i lolea. O lo fe itza mo ya tia ono fe itza ile ya tu. Hallelujah. Pe vai le ma ngai le upo le atu a. Sa o le usunga ta efu. O mea ka ko kele i ma fau winga. Le wa ka ko ka kala le ngai afi. Wa ka ko kala ngoa le ngai afi. Wa kele me wa au mai le tua ya tita to le nei afi. Pe ve la unga fo le nei aso. Ile fa finge su ne ma. Hallelujah. Ele i ma fau winga fina su ne ma. O le afa popo inga ngisi manguia ya i to tono lona ainga. Hallelujah. Ele ngata la i le fa na wai o le tamai titi. A le fa manu yanga le na to e maua mai le fitu tau sanga. Hallelujah. Po mai wa tapo taposin. Tapo. Pe fo ila le kala le sunga le wa. E winga ya e saya ma e dia. Usanga aksi ia e saya le bekasi. Ai sau. O fa popo inga le malsi anga o e saya. Hallelujah. O mai wa silia tu ia mankola e saya le kakala ngo ia le ia tama fa le anga ne ya so winga le pina su nema. Hallelujah. Usa o le power le o fa manu yanga na mai le atua ya edia. Lenga pasi mai ia e saya. Hallelujah. Lenga sau lo e saya sau fa ka ide vai ya ka ko ka malo ele ya yo le mea mongi ya le mea lo mai e le atua ya te ia. Hallelujah. O le mahanga ia na le tala no le ne afi. Ile tusi le aluta. Ese le matango fie a. Hallelujah. Fa mai elei loa ai longa na mafau wina e na omi o le a maua mai se anganga wa manku o le kusa au fika ku iai o le anganga le a na omi le na maua mai o ruta kusa o le anganga le anga omi le na maua mai moa iwa anga le ai na omi okay lo inga fo ye alu waku fo ia ruta ye le loto le anga sala ai peka yang po avea le alu atu na omi ma no fo ruta malana tama wa au mai ia le atu se mea fou to tonu o le loto le tina le ruta hallelujah ai sau fo ila ruta sau tonu i pekele ema ele i sau fo i fatanga au na kelo o ko fia au mai ia i lola ia le o le ngaluenga le se fu ngaluenga se fu le ile tala fa le ile kai au le ko ngi dio man ko ngi dio ka ka ngu isi ai fa mai sa go fo i le si ku le o o mai sa ia fa fanga ka ngaka le ngu le atu sa ia lo fa ka ngaka le ngu le atu me ko o le kai au le ko anga pongi maka kalu le langa fa mai ka kalo ku ia le kai au le ko ngi dio le atu ai kali mai lo le atu ko mai kala le a ngelu ya ko ngi dio o fa fonga inga le atu ia la ko kalo wai luma fo yo le atu au me a lo fa hallelujah o le winga la kala o le whaonga inga ele a kuoka ngaka o ngu esi ia wa a kako whai kaua i ngei e pei fo ila o le finge su nema o le fine 𝚟𝚑𝚙𝚎 le na ta ue tama wha le anganga o ra ava o ka ngaka umangi o ka ngaka ua o ka ngaka o ngu esi o nisi o le Faatuatua o nisi o le whaamanu yanga sa le iloa le ile finge le 𝚟𝚑𝚙𝚎 o le wha mo le unknown blessing ele i loa fa fine le ko e ora lambalanga kama i le lo pungo o perfecta e dia e peka yangi wa vele ayo e dia le a reto mal kama i winga le ngali o ko e mau ile si malu si anga le fine le malang kama hallelujah ale manga ia la fa mai nga wa umalanga avele angelu ia le faringa ya ko ngediu avelo mar faringa i la apostolo Petru hallelujah kai mea le around na malo Petru mangkuo pe ke buale pe ma rosia i kai minga le la ave le faringa le tu mai kala ale tu mai lo ia manguma uso le fa ingoa le tu ka ngu esi mai lo markala a Petru lo tu ai ele mo fa yo na o ai se manu te le fa tanga ina merkala le ku o le ale meo ke fa ka nga ke ai o le winga mai le tua i ka ngaka ngenga ko ka o ku fe au ya peke e sawa kala mo ma fa i loa ia ko ngedio Yesu ke riso
Le langa sa le fa mai kala ngoa ku ia pe kelu ia ko ngirio ia fa mai kala fa mai wa fio I fo le nga pa I o le atu wo fitia ia tangata ia nu ese ma le onga le ko ngirio fa mai wo fikia la ko le nga pa I o le atu I le ambia o le wingala o la kala fa mai le mar kala pe kelu ia wo I lo nei e le fa I lo nga ina le atu tangata pe ia la kala le ia ruta o le sau o le tangata o nu ese sau maua manu ia o le atua koe maua mai ai ma le plat line le sau o ilo tato wali I whaola hallelujah le ngā reveal I le whenga inga fo fa mailo markala la apostolo Paulo I ko nito le lua longa maka upe to lua fai pasu marfitu fa mai o le nei a fai o yake riso se tasi o le tangata fo o ia fa mai ua Faafo wina mea uma au faatuatua na ime tuai hallelujah ia pio se faasuana le nei afia o nai tusi e wa mai o tusi e tau support ia kako ia le tusi le ia ruta e tau faatutusa ia tato hallelujah a le manga ia ngale kala ngoa le nei afia e au nga fo I tupulanga tala vo sa le leila wa sa nga e au nai tupulanga tala vo o le kaimiringi o mai kala Paulo ya kimokio ia fai oe mawha aka pa mai ia fai oe mawha aka hallelujah e ke susulu aku inga ia ola I kama ia nganga le ka mawhai mai pipe alau kako o le kako ke o mai kako ke mawhai inga ia ka waku le mea mungi inga ia whape nganga whaola inga I vo isesia nganga wa ke reo inga ayo ia isesia nganga o maka mai ala ili ka lia le sue a vea monga li monga whaola wa o le nganga na ia tu sao ia e pio se whaasoana le neia fiafi tu sai mara tatou por kalame of tai lava ia le tu ma no le faso I no sunga le ne vai ngole fiaf tatou fo I o tatou tu la tale fai o tatou por kalame le ne fiaf ia le matango fie I o le faso le upo le tu ai ke lo o a o nginga ko mai e fai le por kalame ma faso I na le upo le tu ko I la ngonga fo ngai ka ke le fia alu le fali pe o manga ia le tatalo no I le upo le atua ma whaasoa fo ia e la via I fo I se anganga ma se I le nei fo ia ai ono tu langa la vo lunga o taimi fo I ma me se fo ia ngaruenga fo I me aso tai po tu langa na le tato te o lava le taimi wo mona whaatapula aina e le tato po kalam ai to te lo tu a mai a fo I mea le anganga o mai a fo I le tatou por kalama hallelujah a fai lo le maso yo no vinga e fai ala to te mata ala to to por kalama ia le tu le nei mai ngole fia matango fie I le faso I no le upo le tu mari me le o tatou o ye a tu mai le o langa le tatou te o lai le nei vaita o tele lava o tatou tatou te whaai ngoa ina nei whawhine fo I o whai mo tatou awa o whawhine no futani a whapea la whate ta inga o le soi fua o tatou mātua tatou wawa ai le ata leo whaari mai I e Naomi ia mato o lua fo I o na whanau tama o leo whaari mai I e Naomi mato o lua o na whanau tama ia po o tamaitai fo I na avea ma a ingo o le na whanau tama o le whaari mai o le alofa o le alofa le e fusfusi ai mea uma ka ko kirikilo ngai ile tulanga le o maliliu le to luo Naomi maliliu atu ai male whanau Naomi koia Naomi mawhawhine no fotane ia to le toi o lale mea sai e le pensa no le sunga ya tupa o ile e ta umai e le whapeo maliliu loa ia whanau tama Naomi o ngā manga ngā olola ia leo whawhinge ia o le hau la koe foi la ko ainga o le koe foi e koe su e ngisi o la ko kai ko lua se tulo o le koe oe i la ko akungu ai ma ngai ai o le upu le atua le nefiaf e toi whawhangu mai a i tātou ma toi whamanatu mai a i tātou o tangata ia o mau whaatasi ma tātou e rin tangata ese amen
e tutusa umalava tātou. Ona le fofoanga le atua na whai. Lea nā. Lea nā lai ai ona. Ona iei le tūlanga lea. Whamailaia. Lea nā tama whai nā umi e whai nei tina ia. E koe fōi lo la ua ia e oi moapi. Koe fōi, koe oi lako ainga. Amo se tina sa moa la ma se tina whainga lea. Nga le whai aku o le lo matua. Whamailu, le aila, ka penga lo le ako ara o koe atu. Whaikaria o e ma whai au mea ai. Whaikaria o e ma kausi a o e ia. O le maangai a ia o lea. O le toi wha manatu mai o le upu o le atua mai tātou. Pe ese le manawa se tulou na e sauwai le neila lulangi. Hallelujah. Ai ya oe le upu lea o le alofa. O le si mea alofa lea o le nganga pa ia. O le alofa. A tātou ngā lulue la e au noa ma le alofa. Mai maule tai. Mai wa aile maa ngai a ia o le whataita inga lea na mai. Wha mai ua fiu na au mi e whai a ruta e o. Ma i whaia. Ma le tamai tai le ia o repa Mai ua fiu ia na au mima e whai a o repa ma ruta e koe foi. A le hale tala ana a ruta sa whai a nao. O le mea e ke alu iai, o ke alu ai foi. O le mea e ke ai ai, o ke ai ai foi. O le mea e te oti ai, o te oti ai foi. Ma ngai ia. Lai loa e ruta ma o repa. E lese la ki ngā ia Naomi. A ua tina ia Naomi. Ona o le whanau tama Naomi. Lea la tu nofo. O lea la mana na o ruta ma o repa. I le mea alofa lea ia Naomi. O lea. Ona o Naomi molo na ainga. Lea sa wha o la ina mai ai la ua. Hallelujah. Ma ngai ia lea. Ma ngai ai o lo mana tua o le alofa mua lena alofa mai i le tua i atu. Ke roe, e whaia foi se ngā luenga le lei sesi o uso tangata po o sesi lava. Ie e manga tua le alofa. Ai le wha pe kupuro ma sei, kupuro me ko kongu o le savalinga. Kwa ingalo a le alofa le sa whai atu i tonu lo ai. Hallelujah. A vea ia le nei a inga e whai ma whaataita inga. Pe whai mai ua ma liu le tama le lo matua lea. Aua e ke alu e. Ke loe, tātou Samoa. Se tu lou aso tātou atunu. E ma liu lo le to po le whawhine po le tamaloa. A lai fia ngofoa i le tamaloa i le aingo le whawhine. Ia po le whawhine fo i le aingo le tamaloa. A vai le whainga. So ngā ngofo ai o alo le vang ma liurong ko rua. Awa le alu rua le lako ai. So ngā ngofo ai. E vai a ruta. Ua ma liu lo na to rua. Ma liu to rua nai tenei. A le a fia tausi ai a ngā u. O le a fia wha au wau a le ngā lue ngā lofa. Na whai e ngā u. Ma fia maua la ua manguia mai le atua. Wale nsau noa le sunga ya tupa. Nga koe fo'i loa Naomi ilo nanu. Whamaia. La kuro manga o Naomi e sui lo ngai no. Aisea. O nga alu o ato toa mea ngā alu manga ia. Ai fo'i mai. Wale ai koe o nga ia mawhawhingi ngofukange ia la kokio. Wale ai sesi nga wha moe ai o lon tō lua. Ole ai ngisi nga wha moe ai whaia o nga whiau pe o lana whanau tama. Ole ai ngisi e tutu ma lango atu i langa ngaluenga. Atu mai foi lai to tonu o le tātou ngaluenga, to tonu o ainga e ka lesia. Ole mana onga ngā le tama whai whiau. Hallelujah. Oro mana na o ni tangata e tutu ma lango le ngaluenga le tu. Ai le o mana o tangata. E tutu ma o fai solo tala fai fia. Hallelujah. Amen. O le ngaluenga na tātou tau fai. Ele manga o au na le tua e te latu e a kiringa whaakele a kure me e alunga i ele mawhau o le au na le tu. Manga o le au na le tu tangata support.
Ka ko peila o ruta maure. Ma vai manga yo le fiangai. Fiangai nga ku woki. Hallelujah. Fiangai nga ku woki. A faianga e lako e faila o mori mau. Ma e ka ukingo lumo le kalesia. Wa o sau kongo le kalesia ngi. Fa fetai le loto i le tua. Wa taita ia mai au to tono le kalesia ni. Ina ia sau te lango i au na le tua. Ma o sohangi i au na le tua. Ma o help i au na le tua. Ai le fa pe umalonga fa ka ukingo nga lumo le kalesia sau loa. Ai solo muoro ya o ilea. Ni fa ki nga i au na le tua. Hallelujah. Solo muoro ya o ilea. Lo walu ma fai solo le au na malfaltua. Ai ke roi. O ke alu ma fai solo kalu. E koe hi u mai a kalanga i au na le tu. Glory. Never ia rutama maure. E rei wha apea po a mea na omi na whai ai. O a mea la taito o lua na whai ai. E rei wha apea nga wha vai ai re au nanga male no nofo to tono le a ingo la taito o lua. Ai sea, o ngā lai loa le leia e tene ia. O to tonu i na la maua ai lea le wha o la tanga. O to tonu fo i la na mau ai le atua le atua e mata utia o le atua lofa o le atua e faiva venga o le atua e ofo fongia o le atua e alofa e sosetasi o le atua e le mafai o na tu la fo ina la na fana. Hallelujah. O atua ia na la tau au nai ia o kupu o kumu kupua. Rai foi kwa rai ki kilo mai fapia. Ngai ke maka i lunga inisio o pe o kakova ai inisio atunu. Ka ke vai kwa la ngofo mari le fakanga nga fai e kamai. La ki kilo. Ala o kuska ka i foi. Pe anga ku aku le fesiri le makanga lava o le kako por kalabe. O aina faia oe. O aina faia i mato. O le tadi. O le atua. Moni mafa ma o ni saunga nga tupa. Ole aka ko mau nge ile afiong pa ia le tua mai na vai le tato lai ka ko mako kuaifu ele ko ia lu ese ke ro elo o langa na o lai fai to tono so mato ai. Hallelujah. E moni lava mato te lotu leta tai se tu lo wale ne fief. O le tamafo i mare Martina. Efa, ele malolosi ele o le lotu. A o afi fo ina e tauona. E ia isi afi e fai e ia afi fale ai. O le tupu wa e ia male nga lue fo i tonu. O sau fo i neia tunu ia wa o alu le whaoratanga. Whaftai le tua ua mawhaiona. Mawhaiona whaonga ina lo tangata i tonu le ngaluenga le tua. Tele o tau sanga ma na au nai fo i tonu le ngaluenga le. Whawhetai le tua. Ni mātua na whanau na whanga wina ia lo nei tangata whataua. Ia, whailangi fo launga mātua. O i. O loo i loa inga luenga matua whapeona Faatuatua ma whai mai pia ia solai. Tato wa ai ere to tele o le au matua le wa iaini. Ta ilo ai i se luo titilo ai. Wa kele nga whaonga inga ele fili maliki a polo. Yes. Amen. Kele fo inga o mai amaka kau fase sele tala inga le fa peona tatou fina wa toi tala i ni mainga o le tau sanga mane nei fo i o langa tatou te olai. Fa fetai le atua o na olona lofa ieta ke lo olua o le lima e apo le fitu o tau sanga. Toi titi a o fa peneu tau te lewa ai tangata e swafa ia Iosu. Hallelujah. Ina wale iloa le tama o seo tama. O ina nafwa. Na o whawhetai ai le tu. O lo le alu i le ngaluenga sa whapeona i. E o mai la le taimi nei. Mātou te le i toi whailoa i.
pe toi lo fo i pe toi whaalongo ina fo se tala i le tamaso tam. A o le toi ina. A alu ngengi ngalu wenga mangi me pe alu ia pia ma fea lava se mea. E alu ama avea. E alu a pe alu fo ia ngam ngai e saua e ia le kama i kama pepanga ko ina. Ia e a fifi mai e singa chips ka ko lo le ama tu e sa mo e fo i mai lo ia pia e po singa chips po singa vai ia mo tamatila e fatali al fa fe kaila le loko i le tu o le o mai ale vai le nei tai ia o le to va ai mai ia o le sa fa ia tu yo su atala i le upo le tu haleluya e le se mitanga la i lo ulotu o le vi inga ia e fo i le tu o na lo na lo fa le la i ona o mai le nei tai me na le tatou te tala noa i le lofa lea a ruta ma orep le na fai ana pe fai mai nga le anga pe o fo ni me le anga le ka u mai kong ingi me na o minga fai nei fa fine ia yes o le na vai fai mai o le nga fai na e ko e fo i lo ai fai mai ia pa mai le tala a ruta o le mea e ke alua o ke alua i fo o le mea e ke ka oko ai o ke ka oko ai fo o le mea e te oti ai o te oti ai fo wa i po fiengi au promise nga e promise ai le au na le tua o ke kua ai kua oi o a fa fika uli o a fa inga ka le ke le kai o ese mai ma oi anga nga kupu as kama i mea i whaangau, pe kupu as kama i mea i le savaringa, ai wa ai la feel fai au koe wa ai mai, ure koe waku luk. Hallelujah. Wa ai po o fiengi au polo misi nga e polo misi ai, i sesi o uso ka ngaka po o makua, ia po o au na fo ia le tua. Ai umai fo e le ka hu. Ai wa ai la polo misi a rutale nga fai ia nao. Polo misi a le tene titire o le fa finele o ruta. Polo misi ni me ngaka i polo misi. O se toi fafangu fo ina, ma o se toi taulongo fo ina le a ingo le Faatuatua. Ave fu o le Faatuatua mo o e mau li nefiafi. On sa. O a whawhita uli, o a whainga tāre ngā ruenga. On sa. Au na e pe i lalo le, au na ngai ke ngā lue ai. O ngo sai fo ingi po kalame o mai ma au na le atua. O ngor po kalame o mai ma au na le atua. E mai le atua. Uso au na le atua. O le tutu le va o le ekalesia. Ma le atua. O so se fe aula ma so se ta ingor tono le ekalesia. E mai e le atua. Ile au na le atua. Au na le atua. Ya oe ma. Ka ko o sai ai. Ale lei vi ia le atua. A fa le ton vi ia le atua. Awangi o ka ko kuma ka ko keke. O fongi o ka ko kuma ka ko fai au na le atua. Ke lo. Hallelujah. O ngai ke fai au sa o ila tu pa. A fai e se so maka mai nge fiafi pe ngai fo i e le fia maka mai a mako le ne fiafi a ti ngalo luto pe ti e se me ke lo fia il pokalame ile ave fu o Faatuatua e ke le o le fia ia mako. Hallelujah. O ngo Yesu le mato te o mai tala o ka anka kongua nga le fa marosia mako ke o mai tala a ele fia mai la le pokalame longo bingo o ele fia ia Yesu. O ngai le se pokalame ale ekalesia. E le se pokalame fo ia matou. O le pokalame ale ave fu o le Faatuatua. O pokalame a Yesu. A o matou o ni au auna. O matou o ni mea whainga luenga a Yesu. E o mai e tau matu uatu i o tau autafa. Lea. Le upu a le atua. Ka rofa.
A whai o ngai ke alu ma whai solo kala le pokalami. Ke lo lau kala e ki oi. Ia. O ngai ke whai lo o tua ngai ke au ngai. Ngai ke whai lo o tua ngai ke au ngai. Hallelujah. E ke fiu ala e su e so wa vangoa e ke alu e kala e ka ule upole tu ke lo lau kala e ki oi. E koe whasia oi mangaku mo oi mawhawhau. Noto tele. A whai o kokere fie mai a au ia po ai whalawa se so la uso kokere fie. Ian ko mai na ia le ko whai mai sa. A o le upu ia le atua. E le muta le taulongolongo le ave fu o le Faatuatua. Ke roe o le akili e nganga malo losi au na le atua. Le amatou te ngā lulue whaatasi atu. E whaia le ngā luenga o le ave fu o le Faatuatua. Ma tā la i le upu o le atua. E fisosoani au na le atua lo whapeo na pisa o. Ma taulongolongo pea ia te oto. Ma mato. I le aso sa ma le aso sa. Amen. I ele atua. Hallelujah. Matango fiel po kala mele ne fiafi. Pe ona fai atu. O tato tulata mai le fai uina le tato po kala mele ne fiafi. Ona tato te o lava le tato te. Ai vi ele atua le ne fiafi. O se toe fafangu na mo i tato. O se toe fesosoani na mo oe ma. I to tonu. O le wha o la tanga le tato te iei. Loko kele. Whaile ngā luenga le tua. Wa ailau promise nga e promise aile au na le tua. Nye ke iwa lea. Ke iwa le kau. Nye e pei o ruta. Nye e pei o ruta. Hallelujah. I ia le tua. Hallelujah. Glory. Ia whaatau nuu o tātou promise. Tama. Wa aile kakau konga lenga whai. Ma ngai ai or kau konga ku oki a ruta le na whai a Naomi. E wha marosi au fo ina mo i tātou. A whai anga e promise i lo tōrua. O le ka le sia le tātou te ngā lulue ai. O le ka le sia le tātou te o tātou te lo lotu ai. Ma ave ai le tā whanau. Ai a kupuro singa mea mua wha mai kama ka kowo le siro kurale. Ka kowo le se ka le sia lani. Kero vai kaungi. Kero ka mal vai tauni. E pei wa kauka kai e tina ai le fale o le atua. Hallelujah. Ai wa aile soso e tongu le ainga po aile le ulu le ainga. Tau tatai e tina ama le whanau i a tamai le falsa. Whao ngā ina le whanau i to tonu o le ngaruenga le atua. Ala e laku pei e laku e ngofo e le isanga me whai o kongo le ngaruenga le atua. Wa aipo nai tu i a le atua i lau whai te toa. Wa aipo nai tu i atua Yesu i lau whai te toa. A ngā e ke whakalinga kuli lava se tulu. Nga e ko nga whai pē a le tu i a Yesu. Whamarosi tama. Hallelujah. Whamarosi. E le whai ngofie. E le whai ngofie le alu i le atua. Sao e tupa. O le kako ke o mai kako ke pipisa ku runga i e whasoa ina le upo le atua. Ai kako aku i kua. E sere mea o ngala le mai kau e tātou e tangata i e lalulang. O ngā fo i lale i e kukusa le kako whasoa inga le upo le atua. Ma kako me whai kua. Hallelujah. O se toe whangu atu le ne mai ngole fief. Ma ai a tātou ta māpo o sao le taita ingo le so tātou ai. O le malolosi fo inga o le tina ma le whanau. O le malolosi fo inga o le ekalesia. Pe a malolosi le tamai to tonu o le a inga. Ia pe so atu na le vai ingo le fief.
Ia, ai le i whaumāli tātou poka. Lau sunga le awa o pe isesi i whasoa le nevaenga le fiafi. Ai whaumāli tātou por kalame. Whasoa muni le fiafi. Marofo ia le so. Ia whasoa le fiafi. Ole whasoa muni mo tātou le fo. Te o mai le whasi whai upuria whape. Ua whamalosi mai mai ua i loa ua whamalosi o ia i a te ia. O le kala lea, o le mawhau le mawhau o le tina ia ngau. Ua i loa i ngau, mi loa whamalosi ruta e la te u. Halleluja. O le whamalosi le tina ia ruta e la te u. A le ua puru ngau le tina o nau. Ina ia, ke loa le mea le ngā whai e ki ngā mi ia ya o repa maluta. Pei o se tofa tofonga. Ma koe kemi o sola ngā whaia koe kemi o sola. Sa o le ngaruenga ar tinane o ruta sa ngā lua e tonu o le whale le tupo. Ia o si e le tauranga. Halleluja. Io se la ko kauranga i mo meo kupuo. Ai ke ro e fai mere kala susu e ngā ngai a poku whamai. Wa ke ro e so skangaka au ngā kongo se ngaruenga. E le mawhai o ngā au ngai e koe fok i le mea ngai au ngai. Nā ngai lore rei e ki ngā ia ruta. A le oki i rang koe fok i la koe fok i ei. E mai mau e long suna ngā ola i o. E mai mau e long so i fua. Ai sili ia ke ia. Lo ngā alu e o mali tinane nei o ngā aumi. A kongu ngā kea. E maua e ia e whamangu ianga. O le maanga ia lao le whai upu leo o le mako leo whasoa mulmuli a te o le whiawhire ni. A mai le kala le kuruspa ia. Mai wai loa e le tinao nao. Ua whamalosi ruta ia te ia la te o. Ke lo le maanga ia o se kangaka la e kua la au ngā lea kua. A la e ka mawhai e whamalosi la au ngā lea kua. Inga ia whape ngā o ngā fia le au ngā lea tua e whape ngā o na tū le upo lea kua. Halleluja. So se ngā luenga, e le mawhai o na whai tō tasi e le au nā lea tua. Aisea, e mana au mia e le au nā lea tua, tangata e whasosoangi tu tonu le ngā luenga lea tua. Thank you, Lord. Ke role keiminga kai e rika maro o ka vika. Whai mai ngā, e le ngā o ka vika ngā alu e tau le tau o nai ai ma tangata tau. Halleluja. Ke roe o so se kaimi a ka ko ke fa malolosi e ngā luenga lea kua. E ke fa arongo inga e fa fo winga alo malos. Mea ngā karango ai ka maro o kusi mea ngā whai mai isa ia i langa kusi. Kasi e kusi e isa e fast food. Whai upu muli a ngai laro. A mai a o e whataritari a Jehova. La te fa fo winga alo na malos. Halleluja. E roso se kangaka e whakarikari a Jehova. Ke roe wha fo winga no malos. Whamai e le vai pia ka moi. Whamai e le ki ngā inga pia sa wawari. Aisea, e sa wawari o leia. O leia i lea nganga o lea tua e whape ngā o ngā whamalosia le sa waringa. Aiso se au ngā lea tua e tui i le ngaluenga lea tua la e malolosi langa au whai ngaluenga. Te loi. E makua i maa losi le au ngā lea kua. Halleluja. Ke role keimi o la e au ngā ka maa roa mosi. Whai mai inga ua kaulengu. Mai ngā maa au mia e mose e se si ngā kea. Si ki ia ngā rima. Glory. Thank you, Lord. Ale apa ai ma le Faatuatua ma le tui pea ale ave fu ale Faatuatua ia te oe mau le fiafine ni. Ka ko wo si i lima tata o. Aua e te vai. Ke loe o le kalanga ma wanga i kongo le. Kalanga u kongo au ia ma koe whahua e hau i kongo le kuspai. Whamai o ma whaufonga. Au whama vai ma stofinga le karesio. O whama vai le atua. Halleluja. Whamai au whama vai ma stofinga se karesio. O whama vai le ngai le atua.
Mea ka ua e pole are ngā ruenga lea tua ngā kauwhi e oi. Au ngā i ngā. E le pa ufuara wafu. I whai mai au oe ke whao ngā i runga o le timu. O oe or ka ngaka ke saru la pisi ko kongo ngā ruenga lea tua. O oe or ka ngaka ke wa ai whai kokoa. A kongo i le sila fia e le atua lo lotu. A kongo i le sila fia e whai fia au longa ruenga. A le sila fia e le atua lo lotu. Nangara kele o ka kou e wa ai are ka ngaka i le tino. A o le atua. E sila le atua e le loto o tangata e whai e ringa ruenga. Hallelujah. Oire kevi ngā alu ane ka malo Samuel. Pala awinga i ele kua Samuel o e alu i le a ingo e wha uu se wha ngau o e whai matu. Ai whai mai ngā laku a wai mai wha ngau ane ai misi ane ka mai kiki e kōkas. Ar ka mai kiki rea. Wha mai e sili o ngā lai kiki ko kongo re pui a inga rea. Ai whai mai o ia ora ka ngaka ngā avea ma wha manu ianga i tu tonu o le a inga rea. Hallelujah. A kala ngoa le a inga rea. Kala ngoa i le e ka le sia. Wha pe ngā. Ako kuku mau. Nanga ore whaunga ore waa le ka hoke whaui. E re kasi se aso. Se laulo fulu wha mai kara whengang koe. Se laulo fulu ka usanga o lai ka ua langar ka malo. Whape ngā whaure ka ua langa re ka ua langa ai i le taimire nei. O le ka koe ka ua langa se a langa i a mauangi a nganga e whape ngā o ngā. Ka ko mai fa ala kele le malo le atua. Hallelujah. Au anga I mapuro walanga. Hallelujah. Au anga I mapuro fa malos. Mai kala ku supa ia inga ua amo e sura sakau. Mame nga halu makau pau. At kanga fa manguyanga I kongoreng o ka ko ka kangu isi ka ka ia renga bangu wi ar bera ale ma ngai ia fa mangu ia ka re ko fa ben kala ku spoi o ka ko o la na fa pipi ia ile la al me o fa o ko isi e ile ke me o ko isi o ile ku ma ya ka ko le fa ma on Ke ia lai purungi e lea kua la au I purungi ngō meo apu I e pia au ngā mea au kau aku. Wha Pe ngāngan koe ngā lea kua lai whai. Lai keu oi. Keu oi I ngā ia. Ngā ia kupu maola. Ma ia kako wha susulu le malama. Ma ia kako I roa o lea kua le kakapua I. O lea kua e wha mau. Ku mau. Mo levo ang kako soifua ma ia ma kako feolo. O kako whaalongolongo a la hunga inga o le gupo o le akua. O le awalaka mai. Lea kai ka hua I le longolongo, kau longolongo. Lea ngā le wala au renga wala au o I le akua ia apole amu. E le I whapea ngā wala au ai kani mari kau sanga fok. Mai le kala le akua mai o le mai peo le onge ko akele o lau whanga. Ia o kousi le fiera kala ia pula. Ia le se kanga kai ko akele se whanga. Ai whako a whakau ngu o le akua inga ua. Wa kupu maola le ngu o le atua inga ua ave kanana. Le ngu nganga fora inga I le akua ia pula. Kau ko I le atua ia pula. Ese are amakanga mai o le mea.
Ai o le keimi ngā lako e mo ringa ko e apore amo le fua. Se ia o aku ia kopo. Ma isa aku aluaku a le fua lea. Te ia o e ngā o ka mālo Iosefa. Hallelujah. Whamanguia i lea kua i. Ai ko piko. O le ngu e whape ngā o ngā pa ai wā venga lea ku. Ai makua whaasanga ese a fofonga le tupu lea wha meire kana kuspai. Ua whaamaha a inga i lea ku o le loko. Loi. Thank you, Lord. Ke loi. A o ngā whaamaha a i lea ku o ka koro. E ke whiu e koe whaavoiwa. Ai sea. Nanga o lea kua ka koe. O lea koe. Me menga wha me kare kuspai. I le whaavavau o ngā wha whi ngā uro o nganga malea nganga o lea tua. Hallelujah. Hallelujah. I le whaavavau. Ai e tū mau. Tū mau. Ia mato anga i ta talo i lea tu. Nanga Hallelujah. si le ko ngā kele keimi ngā kalo ia Iesu i longa ko. Lo le keimi ngā whangala au ngā inga i Iesu le mālo o lea tua. Si le ko ngā kele. Kele i o ka kalo le a Iesu. Nanga le paulo le mea le karkara ngō a ia Iesu i le i lontama. O le tatalo. Ai ko anga i ka kalo. Hallelujah. Si le ko ngā kele keimi ngā kalo i Iesu lo keimi ngā fora inga i Iesu le mālo o lontama. Ia tutu mau. Ne ia fiafi. Ma le tātou prokalama le ave fua. Ia whapena. Ka ko ave fua. Oe vo i resi ave fua. Wa o resi ave fua. E kako o ia kingi ro kako wha moi moi. E iai ro wha moi moenga. E iai whoro wha moi moenga o le ola e wha wavau. Ai a kako misia le ola e wha wavau. Ia o kako i loa le o kako misia fo i le ola. Ia ar wha malosi nā mo oe ma o nea fiafi. Ia, a fua ngai ko le vai. Ia a ere i wha o maina tātou ni po. Wana nganga tumu wha alo alo. Yeah. Lo lava, tai lava mo le whaasoa nea fiafi. Te lo i o se lasi whaasoa hoi lea ia. Ona o mai hoi lea tatoa fiafi. Amen. O te toe fia au maia ia le tala lea ruta a. O me le tala ruta. E whailo ua tua. E whailo ua tua mo ua tua. O mere upu e peru o le upunga e whailo atua moro atua mai Elohik o le Elohei pa mai your God will be my God. Mo kawana ia Amerika la ale Yosua le luafa a longa whai upa sulima o mai upu wha mawhana Yosua i le nu o Israel wow. O mai pe a whai fo i le anga ia te o tō ona au auna ia i opa i nā fili ia o tau i le aso nei. Po ai tau te au auna iai. Po o atua na au auna ai o tau ta mā o e sai le lai tua le vai tafi. Po o atua o sa amori. E o la tau le nuu o tau no nofo ai. A o au nei malo ainga. Ma tau te au auna iai oba. Amen. Hallelujah. Ke role mea o mai ele mau lea i le kala lea ia Yosua. Le anga o le kele o kako. E iei kako wha mai kako ke kari kongu i rea tua. Ai kako ke le o whai arifina ngalo rea tua. E iei kako ke i loa rea tua. Ai kako ke le o muri e tu sa ai ma le fina ngalo rea tua. Ai le wha mai le kala ale e peso le e mua moron wha upo e fiku. Mai o ia foi ua kako mau ai le kongi ola i lona toto. O le wha amangalo ina o ngasala. E tu sa ma le o loa wha ulai o lona lofa tu noa. Yes. Hallelujah. Ke loa o koe au mai ale mau muri le o le mangai o le kala le a ruta na whai ana o mia. Pa mai e whai lo watua mo watua a. Ia. O whamare kala ai osua. Wa umalo ai nga mātou te au auna i lo watua soifua a. E mau wa ale loto o Yosua i le atua a. Peka iange e ingiso le whangaunga a Israel. E o mai a o lako loko lai ai kupiko a. E o ese mai ma o whaola inga. A o la ai ku mau i le larolangi o lako mawhau pau a. E iwa resa walinga ngai vai tau o le soifua a. E iei kako ua kako whaola inga.
ala e ka ko ke mafau ele o le lalo lang ya e ye ka ko fa ola inga ala ka ko ke lo lo ke lo kai ya haleluya o se fa mai wa avea le kong yola ma le koko le rifaolo amen wa fa manga lo ina i cha to wa le wa ka ko le ko e kama fai a o ave ka ko ma tino e tasi i ruma o le tua e ala ia Yesu ke riso. Ia o se wha maalosi o le ne afi. Ia ka kou kuku mau i le tua. Ma ia sao le akuanga e ka kou ke au ngai. Wa ai po e au ngai se akua e le o mi ngoi. A o le akua le e ma kou ke au ngai le au ave fu o le Faatuatua. O le tua so i fua a. Wa o le tua o le anganga lava i o lo i to tonu ia te i tātou i taimi uma lava tātou te feo ai ma tātou ma futa ai ma tātou tala noa i le upo le atua. Haleluya. O se wha mahalusi au nao le nei afi. Ia a mata hui le nei vai aso. A mata i le atua le nei vai aso. I fi au hui mga luenga ai maise hui ufuanga whai. Ia pa pēnā hui le nei pō. A tātou ta ape fo i le nei pō i tono le nei whara. Ia kako ka ape whaatasi ma le atua. Haleluya. Wa maiso se mea kako keie. E yei whaatasi o ia mai tātou. E lemo whain kūra fo inga i kako e le atua langa o ia o le alofa lava ia. Haleluya. O se lasi whaasoa nao le nei afi e tu saima le tātou polo kalame. Vi ia le atua o na awa noa tāua wa maua. Amen. Ia, vi ia le atua le nei vaenga o le afi. Ma lo fo i le whaasoa matango fie. Ia i le nei afi. Ia i lo sunga le awa me se fo i le uso ia tupai. Ia ma lo fo i le wha ma lo se whaasoa ino le upo le atua. Pe ona whai at. Mai alawa mea mai le anganga o le atua. Ia mai a fo i tātou. Ia le atua. Ia e vea ua whai masui fo i o mātou pēno nei. Ia e aso atu ai vai maru i puenga. Pa ia foi, ia me se foi ia la to foi fa peona fa longo mai le nefiaf. Le ase upu la foi se tala ua le tau tamali i le tau fa fonga le nefiaf. Ia fa malulu atu. Fa mai le upu e fai se o tato tunu. E poto lava le tau tai. Ai se e ia le taime se e ila natu. Le la fiaf. Ia o le upu na le tua. A fai ua pa tonu ale upo le tua po o tu foi le upo le tua i lo vai. Ia. Fa mau lalo lo loto mai fa pe atu i lumo le tua. Fa ftai le upo. Fa ftai le fa manatu. Ia i le afi ma le afi. Ia ua fa mai o le upo le tua. E tau fa ma ai tu umalawa i tu e lua. O le alaku i luma kai ai o koule maka. Sau foi tua. Kai ai le au fai po kalame nei. Tato o maave le upu le nei vai aso. Ia, whamania tele le atua i lawa singa fo i ma fofuanga umalawa o le awhia ngai ma seo tato o tunu. I le nia fiafi, whamania fo i le atua i au auna nei o lo mātou mafuta. Ia, sunga le ri au au i fi au fo i mga ruenga la amataria le aso tai au. Ngata leo le uso i a tupai. Ia, whamonia le atua i au nanga umalawa la awhia ngai ma o lua. Ia, tātou whiloa i le asa o le asau, i le teimi maasani, afa le tūlai wat. O kuainga laku kako pokalame ni afiafi. O ngu whakarangoa e whātonura au pēno ni afiafi. O whangoa kuia o whairi karakarangoa ngal whātonuma le au usoni. Ia peo tūlanga nau toi ngara tūle tātou pokalame. Ale maa ngai ai o le maa futa whaatasi o le whanau o le atua. Tala noa i le rei o le atua. Ia me la lea, ia mo le atu foi le nganga whaftai tele lava. Ia i le sunga i le whaatonu. Me se foi le whaletua. Ia au a le whaavonoa ina pe o le platform o le Global Kingdom TV. Au wala atu ai le tātou pokalame o le ave fua o le Faatuatua. Whamania foi le atua i nisi o au auna. Na whapea na mai mata la i le upo le atua. Ma whaaso atu le upo le atua i lunga i tātou pokalame, tātou TV. Ia whamania le atua i te otou. Ia anu male mana le upu le neva yaso. Ia whaola ina aise anganga. Whapea na whaalongolongo mai mo mai le neia fiafi. Ia vi ia le atua na nai whamanatu.
ia mo le tatou ainga me se fo ile ainga o le atua le ne fiafi ia o lo fa au pea le au nanga le ale kale sia nei ia e ala le i le fale o loa i Papakura ia o le fulima keki i Papatoetoe ia ma le fale o tiulu i Papatoetoe foi ia o lo fa au pea le au nanga pe ona fai atu le staimi foi o sola e latu e le lava lo selin fa ilo atu ia ona fa le fale tala no ai i le afi ma le afi ai wa ke la ku fa ku ya ole e fesila ku le kau e fa me oko a ngale paule o ku ke ro o le ale me o e mau ia anga ke fo wa i kongu le fale o lo ale atu ia tuatu tato fatasi ia fata fo isau me tau mafa ia wa fo ila o nanga mo so tato nu o tato taimi tatala ia o le fitu i le taiau ia i le afo le valu i le fiafi le asunga fua ma le asolua o aso ia le tala i le tato fale o loa mai lava i le asunga fua se ipa ia le aso tona ia o le aso lulu se ipa ia le aso tona o le aso tona e ina isu ia inga nait ia ai terangona e o lava le tu lai valu le tato fale o loa ai o le fitu i le afo le iwa i le aso lulu i le aso faraile ia su atu tato mafutai foi au foi ne ingalo afi o aso faraile taitasi e foi le barbecue ia i Papatoetoe le night market o ratu lava ia tilo le ingoa Pacifica stream barbecue ia o ngai latu la ia le tato mafuta maua le o tai masosko inga maua foi le mas popo o lo maua le frima ke kile mas popo le maua o le tato falolo ia e fai ngofie e laka mai i e fo i o lo mamau atu ma le tato falolo ia sua te faatau le mas popo ke fai aku mas popo la ma le koko kama kauri ngor koko ale masi amari ko ie ata tupa i le kere ngana ko mai mamasi la ko wole di mas ari ba ere manga ubia si koko kamar ia le la mo wale ia fia sfaraili ia a fa pe la vai te amota te ratu i le fulimaki ia o lo mau foi o tato fale o lo ngo wa kofo foi fa ton wa kofo foi ala ku ngere fa ton ia e ko kikia sa uma ma fa ton ia ma se luas fu ma taspe ton fu le ton ka ruanga o ai de masi fu i o tato falo mo ri ko fa pau asa ke ko o masi ala o sa ya ya kamare ingweng ora kai ku vai mar benga mai ai mas oi ma ai ya mas ia vi ale tu faftai ia ile au na foi le tolo fa piona ngo sia le tato mas ko kero ka fa mai o masia mai sambo ai kero e kaule kan kongu kanga ka ro fa ia o masio le fa ia inge ai fa mai le upo le fe un pai tratari tonu ato mai naua ina wa tofu awa anga wa ia customer wo fa mai nga mai la ko inga mai sa mo mana ko pepa mas e o mai ala le taimine la ka ke kia kongo ka poki pepa masi i pa mau ama kamai no sa ki mai mau foro ke mi o kilo sa o me sa mo nga masi de mo kamare ba ai manga o mia foi sau oka fa pe sau oka sau kanga masi e ma fai ona fa so tai ia onga o lo mo foi ka ko ota fa ko o tai wo ko kire kan ka usu e ko o tai ke fa ko fu ia me le wo ye o ko kire ka ka su ko o tai ia awore isi foi ro o amakanga vai tanga ia o le tatou nisina o tatou aua foi lana igalo ia i tatou a mai ala fiafia o le sefalele ua faisiga u pe ua e maalili me se tatou ia nofo i safa o le aso tonaʻi foi le la sau nei le la afai ai foi le papakiu i le 2.9.5 i Parkland Road i Mangeli ia susua ne ai
tala au I foi 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡 aua ne ingalo ia te oi ke lo e kukusa le sosile fai I pakle o I le nai maki ma le sosile fai I pakle ro I mangeli su atu tala au ia e 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡 o le tau fo ia tas fa ku mere wo ia lusu lima le play ai ke fai aku e kau fiu ka ia so me ai kau kapung eu fa nga mai la ma meu pa u nga mai kau ka e fa mau e ka inga ia o wangi I masa u ke nga wo si le fie su nga tu pa I wa e kau nga le ai nga tu pa I le fa kau le si ia ai o le tatou ni sina tatou fa se silanga tonu se tatou atunu ia fa ria lo lango ma lo support su atu matala awatu ia le ngata I le fale o loa na market o la soto na I fo I le lua se la wono suma fitu Parkland Road I mangele ia su atu matala awat 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡 ia paunau nai ia me se fo I le fale o tiulu le auso nisi fo yo alo le sunga le fafenga ia a fa pea le na e fa longo mai po kalamelia o lo ia le tatou fa le tatou fa lo lai o le tatou fa le lo a e sau male pepa ngai ave le uso e 5% le discount ne va ko le uso ya oi a fa ka inga na fa pe ke sa o lo ke alu o a ia vai ke le o kilo ngaro sau a ngalo ale pepa yo le fale o lo ia a vera ke la ku e konus fulu me fa funga elo ia ke lo nga pepa o mai la lo se me o le dua lima por le por lo fiku por lo vat e 5% 5% le ia ai le 5 kala e va ona wali ia ia pe tulanga na va pe wala wa e au fa funga le au ni se fana ia mo pa o fale o tulu la uso Yesu I fai tata no mariali pule me se foi au fenga venga ia so soan o te maiti le leita maiti ia lo fa foi ta maiti e alanga le nganga le kalangoa ku ia le uso ia nga ki la ku ile kalangoa le uso po feo ia ile pasengele po ai ke roi ke ronga ke la ku mare kana ia kwa ilo le kwa va ku pasen se ronga fa pe mai le pule mara fenga venga ia o ku ia ko sunga ave fu or Faatuatua mo fa la lo ava pe fa longo po kala mele le fia ia kwa mo pa u la kule maka mo fa longo po kala mele sa longo po po kid ma ke longa fa pe ngam ia kwa mo wale le ka ko fa la lo o le tike ka ko fa lo ia e ke sa mai e a la ku fa ka o nga e axla ia le tike wal ko kele isi ka ko customer e mai I o tau ma ngeli ia papatoe o taura ia su atu matala awatu ia pauna nai me foi o manatua le ne fiafi awa foi nei ngalo a tau sa ili se me te tapua ia susa ia o lo wa no foi le matu e kalesia po se e kalesia lava laka foi aki oi ia e ki alu te tapua ia mai wala tale to e fio mai o lo tatu ori ia o le address la matou I le matou e kalesia se lau valus fulu Raymouth Road Manreua ia te sua toi tatu tapua pe a e laka ai afa pe ke mamau ia ue ke saufa pe lau fo o nga sau o fa longo lo la wali ia fa mai e si o se me ke roko o sau lo I no afa pe ke laka I fo se se e kalesia la ia a fio if so if a fia sau fo ia la ia matou su mai tala au mai o lo tatala le 𝚘𝚘𝚡𝚡 mo so sesi lava e fia mana o mia ne me tapua ia o le paunau nai me fo I mantua le ne mai ngola fiafi lo sunga ia tatonu o la au fai ua tatou se talo ia ona fa mai ai lo tatou po kalamele ne fiafi puno mai lo au la fai ua tatou se talo vi ia o le tuoro matou tama mai ale na luenga la fa nau ia mania fenolo fina ngalo fai fo io le ase tamu fainga na tamu fai ai lau fa nau le ne
ia mātou te whaamoe lava i rau nganga, e taito o lua ma lau upu, ia alu ma le mana lau upu le ne fiafi, ia whaola i na aise a nganga, whapea o na whaalongolongo ma le iloa pea i le nei dalo langi o mātou iai. Talo tamā, whamania fo i ai lātou, na whaalongolongo ma mata mai le ne fiafi, whamania fo i ai lātou o whai mātou mo lātou fili, ia le tuolo mātou tamala mātou ta ape le ne fiafi, steimi fo i luma mātou moe malolo, pui ma e leo mai a te mātou, ia mātou ala whai la so fau a tai au, o loo fōringa pia i mātou lo fio whamania fo i sio mātou a inga e ka le sia, whamania sio mātou tamama sio mātou tina, whauaulau whamalolonga lunga i a te ila ua, whapea lawa ona maua i mai o le tino le nei fo i vai tau, le tua mātou te talo o le toto Yesu Keriso, ia whaauau, ma sausauina ai o la ua tino le tuolo mātou tama, ia whaauau ai leo whaamalolonga, nisi fo i whapeona whatao tolia i mai, ta mātou talo whaamalolo pa i aneo au whaamalolo i a te ila tau, ia mawhai o na tūlai mahamo le moenga, o malolo i lo suafa le tuolo mātou tama. O la mātou ta ape le nea fiafi, whamania fo i sunga le whaatonu, ma le whaetua, ma le nofo i alo le tuolo mātou tama, ia whamania fo i le au nanga le Global Kingdom TV, ia maua pēni a nganga e fie whalongolongo i lau upu lunga le neia la ata le tuolo mātou tama. O a fo i ni mea mana o mia e whare le iai le au nanga i lunga, ia le tuolo mātou tama o te tatalo lo fio, ia e whaamanuia ma e fora i mai a te mātou. Talo le nea fiafio la mātou ta ape, pui ma e leo mai a te mātou, sausauina ta vale la whapeo na mātou whaongahin, i mawhai ona mātou whiloai, manisi o mātou ainga ro whamuri mai, lawa ma whale le tuolo mātou tama, mātou talo le maleo le ngala tu le sofa Yesu. Amen, amen. Ya, mai mātou nei, mātou te whaatu le nea fiafi, to God be the glory forever and ever. Amen, amen. God bless.